kidang e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou anei tuin neikai jinge. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bina, O ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding na kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. service, adoration is on 28th February 2026, 42 years, 9 months and 18 days. Ka dado in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven. Psalm number 121, chang 1. Kin thempu Pastor Seikhao Haokip. Mipi kigin na thei dingin program ikiman di dan u simlhah nei ning kate. Program hi slide change neokha khat aumin, mipi ten ihet diuvin tepna le hetsahna kanei ahi. Amun Pa Paokhosei Kuki in anikho 31/3/2026, aphat 11 AM akitin ana val tan ahi. Conduct phat homto Pastor Francis Letkhokai keima kahung hitan, kipatna tao ding Pa Letkholun, aman eilahpi diu hintin, abana hin lemna thusei mi upa Mister Thangpao, kin thempu phat hung hintin, vahchoila Miss Lamneihoi, insung thusim, chomcha houlimna Pa Thongkholun, vahchoila MRS Kikim le Thithim, kin neite ni phat, number 1na Pa Paokhosei Kuki, number 2 Pa Thongkhosei Kuki, amani hi aban abana hung kijom ding ahitan ahi. Hiche jou amani jou tengle vahchoila Mister Boijang. Chubana hin ex-serviceman 7 Kolphe hung intin, aban joma ding chun ex-serviceman area pupa. Amaho hung kichai tengle pute phat a number 1na Pa Paokhosei Kuki pute phat hung hintin, anina Pa Thongkhosei Kuki pute phat hung hi ding ahi. Amani chu pute ni chun kichai tengle insung chanute phat hintin, abana nulam ho phat, khatna Nu Lhinglam nulam ho, nina Nu Nemngaikim nulam ho. Abana hi KKL Tuibong Block ho phat, thilpha bol nom ho phat hung hintin, cheng kichai tengle kipa thuseina le phat khana le ankong taona. Pa Ngamlet Chairman GIK, Upa Kaimang. Tihin, hichun iphat u hi hung val ahitan, ipi hijongle, isimlhah bang u chun. Kin thempu hi nga jing lai hi jong manin, phat hi pamai kasai, jo lam le. Phat hung kihong khat nang hilou khun ikichu tho kit diu ahi jeh a chu. Ahile, phat on pat ta hin sumang louvin, phat chomcha ga kimang le kanom in. Tuni U Paosei le U Thongneo in pension amaho service a hi, sepai a hi umdan khat a chu. La amani hin kum 15 atoh jou hon ang chu, amani akum pension hon toh kagei a antoh hon a. Damsel a sepai lah a gal le tol tampi um henlang hijongle. Hiche jouse lah a kona, damsel a, tibukim sel a sepai pension amu hon hi kipapi um kasa in. Hiche chun amani hi kei le kaloinun pon khat khat silpeh hon lang ti kanop jeh a chu hung dingdoh kahi bouve. Phat ache jing laiyin, kei jong, ahung kikhom mipi hon eihet, eihelou, um maithei ahin, khosung mi tailou. Kei hi Sadar Hills, Khoken a kona Meitei gal a hung jam kahin, hiche laiya hi hung cheng kahin. Tuni a hiche laiya Pu Paosei le Pu Thongneo in hitobang ngailut gelkhohna neitah a eikou nau chunga hiche inneinu Lalam jong hi isopi khat jong ahin, ngailut vetsahnan kei le kaloinu in jong ponsil khat khat hin silpeh hon lang kanom in ahi. Kaloinu hung intin. Kin thempu i ngai lai uvin, sei dinga, bol dinga kilom phat ong, chomcha nang ti le. Kei jong, Loibol a um kahin, tunia pension i lop teniu, kipapina, ngailutna, vetsahna in, pon chu, keihon jong kan silpi nom uvin, ka loinu le Helhing, amani chung hon lang, pon hung silpi leu chun phante. Ajou le phat kimu jou lou ding ahi jeh a chu phat hung pat pat na kahung din ahi. Kipa umin, ken jong, tuni nikho hin, Pu Pausei ahin, Kou Thongneo ahin, Pathen phattheiboh achanna han, damsel a kum 42 chan, Pathen in dama ahinpui lhung hana tuni chan geiya, ahinpui lhung peh hana, damsel a pension thei a um han jeh in, thilpeh ding dang imacha kanei poi hijong. Kipa umin, tuni nikho a pension hin mu thei a um teni chunga hin avel vel in kipa thu kahin sei. Keiho hi ahile, Monglham a pansa, asungte ti ding chu kahiuvin. Kakipana jal uva hi, pute langin, pon hoi hijongle, ani hon in silpi uvin ati chu kahiuvin. Hung khom uvin lang, Monglham langa hung sesen, pon chu silpi ute. Phat chomkhat hi chikin iman jong chu kipa um tah khat ahin. Ijou le man ding ham tia chu kahin gel ahin, ahinla tun jong aban chom in ken jong. Kapa le ka u hi Pathen vangbohna le Pathen in achintupna jal in kum 40 val jen, sepai ahung panna lhon a tuni nikho a hi, hitabanga melmu a umna lhon chunga hin insung mite jong kakipah uvin, hijeh chun ka u toh ka loinu hung hen lang, ka u in he pa hin silpin lang, ka loinu in he u hin silpin lang, hiche chu keiho phat hung hinte. Kipa umin, masapen in tabang phat phaipiu Pathen thangvahna kahin pen. Ken jong imacha kibol thei pi ding jong imacha kanei hen pon hijongle, kipa vetsahna a, kei le ka loinu jong, ka pi le ka pa hi, kipa thilpeh in, pon khat khat hin silpeh in, ta kan den hi. Nai lou pi. Deu, thilpehna chomcha in ijang jouvin, tun program tahtah ilut diu ahitan. Amasa in, vannoi leiset boina hahsatna tamtah um jongle, tunia lolhinna, atohna kona lolhinna, maicham bol thei dinga, mipi ho jouse laiya hin lhut thei, damna eipeuva i Pa Pathen amasan thangvah khom u hite. Anina in, ja-um tah, area haosa ho, chule organization chom chom a lamkai ho, nute kiloikhomna ho, ahilou le society chom chom a tunia hilai program a hung kalsong ho jouse, Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kajana banjeh din salam kahin bol in ahi. Tun isei ma bang uvin, phat lhadohna, mi jouse lhandohna dingin ikipet thei na diuvin, Pa Letkholun ama phat lo dingin kahin kou in ahi. Lungthim vamangsa talouvin, thil dang dang gel louvin, Pathen henga panpina, thangvahna hin nei inge kati. O, hallelujah, hallelujah, ngailutna sang penpen a eingailu ka Pa hingjing Pathen, nalungsetna, nangailutna ichan a gilal lou, loupi hitam tuni nikho hin. Mi tampi namu jou dinga kilom hilou, keiho insung hon lhomcha in, nathilbol kidang loupi tah neimusah uva, ka pa le ka u phat sotpi kum 40 val jen, nangman atoh athamna lhon, ache le avale na lhon a nangman naumpi jing jing a, tuni nikho a hi asopi aunau houbung mite ho jouse, api apu te ho jouse, chate naote ho jouse toh kimelmu a neikoi uva, tuni nikho a hi nang sunga kipana maicham loupi tah sem thei dinga nikho phat le phat pha phat hoi neipeh tah jeh uvin, hallelujah, hallelujah, namin theng loupi tah sangtah in kathangvah in ahi. O Pa, nangman nalungsetna, nalhalim noiya nangman neikoina ban uva, tuni nikho kakimanchahna diu, hiche kin gon sunga hin, conductor ahin, kin thempu ahin, navahchoi lasa ding ahin, nang sunga hung kimangcha ding jouse, mipi ho jouse, nangma Lhagao Theng khat cheh in ma neipui uvin lang, neitokhompi uvin lang, boina jat chom chom um ding ho toh neichom khen diu ahi, Pa, nanga katao ahi. Kaphat ho jouse hi nangma khut a hung kivopsah a, polam thilbol theina jat chom chom ho toh neichom khen uvin ti ngaichan, thangvah pumin eingailu jing jing u ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung tauve. Amen. Kipanna taona in lhandoh piu Pa Letkholun chunga kipa thu seiyuvin. Tuin, lasathem Boijang ama le ama phat ana piu hite. Pathen vahchoi la sa dingin phat ana piu hite. O Pakai, kei koi kahi a, hibang lom lom a nei ngailut a, nei lungset ham. Pakai, keima aloupi e, o nei it dan hi. O, o, ka chondan le ka lunggel ho, ka insung jeng jong ima hilou. Hibang lom a nei ngailut hi loupi kasa e, o ka Pakai. O loupi pen Pakai nunnem, ka vahchoi je, o hallelujah. Leng jouse le hatchungnung pen Pakai nang bou, o Emmanuel. Kum le lha jong kihei jingin, Khankho nunkho jong alamdangin, ka u ka nao, gol le paite, kum tin lha tin in jamol lem ta. Lhinglel lhasam nacha keima, hichan chan a neipui lhung hi o. Loupi kasai, aloupi e, jailan jachoi le tang e kumkho. O loupi pen, Pakai nunnem, kavahchoi je o, hallelujah. Leng jouse le, hatchungnung pen, Pakai nang bou o, Emmanuel. Van Canaan gam, o ka in ding, leiset hi ngai talou ding chu a, nei kipana sang a len jo, tonsot kipa nop kem talou ding. Tu le tun jong anom ngei se, tahsanna in ka lhagao min in ka muchen ta. Hallelujah, Christa thisan a temna gam chu. O loupi pen Pakai nunnem, ka vahchoi je o, hallelujah. Leng jouse le hatchungnung pen Pakai nang bou o, Emmanuel. Loupina Pathen sangtah kipah e. In lemna thusei mi upa Mister Thangkhopao ama phat lo dingin kahin kou in ahi. Amasapen in tahsa dam le bitna Pathen in hitobanga phat pha eipeh uva, imacha boina umlou hela, chulai muna program nei thei dinga um jin Pathen thangvah in um hen. Tuna kahin seipi nom pen tah chu ahile, sah le lhanga hung kon, genthei hahsa gonoi meinoi a, sopi u le nao, tucha becha ho henlang, amit a kip hin, hin min phah jou hih jongle, ahung kikhom jouse, alen aneo, keima mi upa hina dol in, kipa ka insung mi thalheng in, kipa thu kahin phong in ahi. Pathen phattheina boh henlang, lolhing tah a program toh chelhah ding kakinem in ahi. Chujongle, hitobang phat pha, phat hoi imonsah thei u, Pathen thangvahna chungchona, keiho insunga hitobang ana um khalou, kanaote niu, boina hahsatna umlou hela, kum 40 val che, vannoi leiset thina manthahna ijat lah a, damsel a, pension lhingkei a, ahung potdoh thei hon jeh in jong Pathen avel in thangvah in um hen. Chule, tunia program ho hi, nangho mipi ho, nangho jal a bou lolhing ding ahin, Pathen in boina hahsatna kona eiven uva, Itobang phat pha eipe nachung uva jong Pathen nachung uva thangvah in um hen. Chule hiche hi keiho insunga dinga jong amasapen ahi nalai in, amanin jong itobang loupina Pathen mapuina ho hi ahin sumil lhon louva, Christian insung dihtah ahin sem uva, chate naote vetju thei a lampi ahin semdoh thei na din jong kataovin ahi. Kei jong chu pension kahung potdoh in ahinla, kei hung potdoh chu gal laitah ahi jeh chun imacha um tapon, maicham chang kisem thei tapon. Chujongle in mun lou mun aum talou jeh chun, mi in a pansa imacha program gon ji umlou jeh chun, hitobang phat phate ho hi kana sem jou tapouvin. Tuna hung jouse, an nane soh kei diu, kitupcha a tah a, in lam nanung jot kit theina diuvin Pathen phattheina boh tauhen, kakipah e. Lemna thusei mi upa Mister Thangkhopao in lemna thusei chomcha eltah a giltah a eiseipeh jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin, ama chunga kipa thu isei nau toh kilhon in inga jing u. Kin thempu ama phat hung hi ding ahitah jeh chun, pot le va le cha le umlouvin, hoitah a kithopi thei diuvin mipite kahin temin, tun kin thempu Pastor Seikhou ama phat lo dingin Pathen loupina dingin ikou tauvin ahi. Masapen in hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche tuni pension lopna kin maicham a hung jouse Jesu Christa minin kajanau, kangailutnau salam kahin bol uve. Kipa umtah ahin, banner hi ivetna le kum 42 le lha 9 le ni 18 hichan hi service ahin bol lhon ahin kidang tah ahin. ECA workers lah a hi kavetna le chapang loi kahin kei hi kum 35 katoh ding ahin. Atong sot loi ding kahin, kaven ahile. Hijongle kum 35 jen hin toh a hung kihing jou ding nam ti ho bang hi kagel jin. I pension nikho hi kimu mong mong ding hinam ti ho hi kagelna kum jong aum jin, hijongle tuni in ipa teniu, i u teniu, i pu teniu, amani kum 42 lang jen jen service ahin bol lhon a, tunia aji teni jong adamsel nalai in, amani jong akhangthah tho nalai lhon in, nikhat nin asei lhon in, amauvin ipi ham min toh ben tila tong be ngap chan nalai leuvin hinkho amang lhon in. Hiche hi kavetna hile, Pathen loupina kilangin, amani jalin Pathen ithangvah uvin. DTS College a tong kahi jeh uvin phat ong tamtah kanei ji pouvin. Tuchan geiya chu class kahin kilah themkhat kahung vaigei jep ahin, neina hethem uvin lang. Janin kanu in eihin call uvin. Tuni kin thempu a ding ahin, eihin sei uvin kagel in ahile. Midang jong pangthei tampi aumin. Hijongle hiche lai muna hi chomkhat ana kisin kahi jeh uva hi, deisahna eihin nei lhon dingin katahsan in. 2019 in, hiche lai khu ahin, in bahar a in kahung um lhon in, amaho in ahin, hiche lai ahin kahung um uvin. Hiche lai a, adih in, kapa Pausei ahin, kanu ahin, amanin eingailu lheh uvin, kavel vetna hi a le lunghal jong um kasa in. Kahung kichon lut nilhah uva chu an nehna ding jong kanei lou hin. Chapang khat toh kahung kichon lha uvin, nungah khat toh, lekha sim khat toh. Kahung nilhah uva hi an nehna ding jong kanei lou. Kaumpinu chapang hi akam tam thim in. In neinu kanu koma hepi keiho in. Lhengkong a an kaneh uve tila, api jong lunghang in. Kong tampi an choi in na. Chulai ipi bol a kong nanei lou nasei hih uve tin, alunghang kei jin. Hiche lai a kaum sung uva in bahar a um ta jong kakilou hih uvin keiho hi. Kahet khah u jong ahipon. Adeh deh in lai a kanu le kapa hi ipi ham. Insung mi mong mong in, achate mong mong dan khat in eibol uvin. In bahar a jong hi kapeh u ham, kapeh lou ham jong kahethei khop louvin eilha uvin. Lungmong sel in chulai hin sot tahpi kana um uvin. Chujongle Pa Thongsei le kanu ahin, amani jong hi in maiya amaho in ni hi ucha mong mong, insung khat mong mong dan in aum uvin. Kahkum le maicham ho jong akisem khom jin, puina neo neo ho jong hiti chun akikithu khom lele jin kagel in ahile. A insung u hi kaga ngaito jia le, buina hahsatna jong tamtah jong ana um jin tin, hijongle a service hun hi lhalou beh in, lhakang lou beh in, Pathen in damna ape lhon in. Insung buina damlouna toh lhon a jong tampi aumin, adeh den chulai a Pa Pausei hi tahsa damlouna chom chom ana nei in. Kei hin, hiti kisei hen lang hile, adatnatna ho hi kagel jia le hin, tuchan geiya dam dinga jong hi katahsan jou behseh talou ahin. Ahivangin ama hi Pathen in alungset in, Pathen in itaona ho sangin, tuni chan gei jin dam lele in Pathen in pension chan gei amusah in. Ama jal in Pathen kathangvah in, mi pontho ahin sepai ho hi hetsoh kei diu ahin. Chubanga dammo ji vang uva chu hung doh ding lai in ama hi chat ni lhum lhum, kipei ni lhum lhum ji khat ahin. Laiya hichu tobang ma chu Pa Thongsei te jong hitobang chu ahin, insunga vangsetna neo neo jong ana toh intin, hijongle Pathen hatna jal in hinkho hin mang lhon in, pension thei in aum uvin tuni in, ani lhon a dingin kitoh chan in, pension lom thei in i um uvin, a service phat sung hun jong kibang chan in, kum 42 le lha 9 le ni 18 chan in pension ani lhon in amu thei lhon in, hiti ho hi igel a le Pathen phatna ho hi akidang in, amani jal in avel in Pathen ithangvah kit uvin ahi. Bible chang mun ni hin simdoh ing kating. Kipa thuseina, Pathen henga taona ina nei diu hintin, Psalm 91na hi ana sim masau hitin, hin sim sao jep ing kating. Athupi chun, Hatchungnung Pathen limdam noiya kisel jing, atin. Chungnungpen kul sunga cheng jinga, Hatchungnung limdam noiya kisel chun, Pakai jah a, kakiselna le kakulpi, kakingaina ka Pathen, ati ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin, thangkampa thanga kon le, thina thei gimna hise langa jong nahuhdoh ding ahi. Alhaving teni nahui jin tin, alha teni noiya nakisel ding, Pakai kitahna chu lum le konggah kamdatna pang ahi. Jan muthima jong kichat tijatna neilou ding, sun laiya thalpi kikap jong nagin lou ding ahi. Muthima gamna hise hung lang hihen, sun laiya manthahna hung lhung hijongle nagin lou ding ahije. Najet naveiya mi asang asang dinglhu henlang, najet lama sang 10 thi jongle nahin pha ponte. Pathen a thu isimnau phattheiboh peh u henlang. Ipu Mosi in Pathen phatna ho avela asim hi Psalm 91na hin akimu in. Pathen ilama pan tenga le kiselna songpi a pan tenga hile, ikim ivel a hin mithi ijat um henlang, gamna hise ijat um jongle, Pathen phattheina, Pathen umpina ichan ahi a le, Pathen in eiven jing ding ahi ti hi, hiche Mosi lekhabu jih a kon hin mu thei in aumin, tunin jong amani hinkho hin ivetna le, nikhat in jong sepai apan sung lhon a gentheina atoh ho jong asei lhon in. Akim avel lhon a mithi ho, aloi apai ho, akivoppi ho, apetpetna thi jinga jong Pathen ahuhdoh dan ho, testimony, amani experience a konin tampi ina jauvin. Hichu hi ngaito tenga le hiche Psalm 91na Mosi in asei hi. Kakim kavel a thina ding ijat um jongle Pathen in eihuhdoh ding ahi, Pathen kalama pan ahile Pathen in eihuhdoh ding ahi ti hi. Tunin amani chunga jong in phatchehna inei uvin, Pathen umpina chan lhon jal a tuni hi damsel a kum sot tah service ana bol jou nung lhon a pension amu thei lhon hi avel in mu thei in aumin, amani jal in Pathen ithangvah uvin, Bible chang mun khat ana simdoh kit utin, tuni thupi a ina tahdoh u Psalm 121 chang 1. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. David lengpa hi ivetna hi a le chun, Pathen phatna ho hi asim chu ama hin. Pathen phatna ho hi asim in, David hi hinkho hi ivetna hi le chun, phattheibohna jong tamtah achangin, gentheina jong tamtah achangin, adeh deh in Saul lengpa masanga ana jamna ho hi ivetna le, songkul mun tina ana jamin, thinglhang lama jong ana jamin, songkul lah dunga ahilouva le, ipi ham, songkul lah dunga jong ana kiselna ho, tuni chan gei ana kiselna ho jeng jong mu thei in aum nalai jin. Hitobang hoa kona Pathen in ana huhdoh dan ho hi, asimin ahi a le, atepi ding imacha ana neipon. Hijeh in ama in, atepi theipen dinga ana gel chu ipi ham tile, apa kelngoi ana chin lai a. Na, kelngoi chingpha chun Jesu Christan kelngoi chingpha chun akelngoi te ding ahinkho ape ati hi. Igamsung uva hin kelngoi ching hi itam pouvin. Kelngoi ching ho hin dan hi ihepouvin. Hijongle kelngoi ching ho hin akelngoi te ho angailut dan ho hi ivetna hi a le chun ahinkho jong apeh ngam. Goliath toh kisatna ana che lai a chun, a u ten ana phoh in, nang chapang hin ipi nahung bol ham hiche lai a hi? Ipi bol mong mong a hiche lai mun a hung nahim, nang chapang hi ati lai in, ken kapa kelngoi kachin lai in, sahang ngeihang ho, kelngoi te ne ding, that ding ahung ho chu kakibutpi jin, akhao kakeu jin, kathat ji ati chu. Hijeh in avetsah chu ipi ham tile, akelngoi te sanga ahinkho phal ngam, sahang ngeihang ho chu kibutpi a kidalpi na. Ama sanga akelngoi te hinkho ngailu jo chu kelngoi ching ho hinkho ahi. Hijeh a chu Sam 121 na hin iven ahile David in, Pathen chu ken kapa kelngoi ho ngailu tah kahinkho phal ngam a kachin tabang a chu Pathen in eichin ahi ti hi. Hiche lai a aseina a kon jong hin mu thei na. Hijeh chun hoiya kona eipanpi ho hi, thahatna ho hi hoiya pat a kamu ham? Pathen a kona bou kamu ahi. Hoimacha kon hilou, Pathen eichingpa kona bou chu kamu ahi ti hi Sam 21, 121 na hin kichehtah in ana sei jong hi imu uvin ahi. Hijeh chun tuni in insunga phattheina ichan ho, amani hinkhoa Pathen phatna isim thei ho, kum 42 val jenjen service natong kiti hi mi kikhat dingin katahsan in, koima tapou amu ding jong katahsan poi. Tunin hiche lai insunga hin, amani guh keu hilouvin Pathen in kichat tijatna, gim le gentheina, dammo veisetna ho, ahilouva le vangsetna ho a konin, lunglhah dei theina jong adih in sepai hinkho hi kagel in ahi a le, newspaper ho ivet jeh a le kum khat le hin, sepai suicide kibol ti ho hi na, tam ji chu um, a duty pohna muna ama le ama kithat. Ijeh inem itile sepai ho hinkho hi depression, kingaisetna dimset, a insung mite toh la umkhom theilou, aji acha toh la phatcha umkhom theilou, boina jat chom chom in alhun dan a kingaisetna nei a, ahinkho kilah jong hi mi tamtah um ahi. Hijongle Christian khat hina jal in Pathen songpum in gim gentheina ho, jat chom chom lhepna ho thoh jouvin tunin pension theina hung um lhon in, pachat umtah ahin, hitobang phat ahilou le phat pha, ihinkho ho huhdoh hi Pathen ahi ti hi kichehtah in amani hinkhoa pat ahin mu theina um in, amani jal in avel in Pathen ithangvah kit uvin, tun amaho sese hung dingdoh uvin tin, ken Pathen henga taona, phattheina taona, ahilouva le Pathen anga Pathen phattheibohna ho, kipa thuseina maicham lhanna ken hin nei inge kating, keiho phat kicheina jong hung hi peipei ding ahitai. Amaho sese. Hiche maicham lhanna le Pathen anga kipa thuseina chujongle amaban lhona, Pathen in aumpi lhona, tahsa damna anei lhona, hinkho anei lai sung huna Pathen a dinga, Pathen lenggam a dinga pan nasatah a la thei dingin Pathen in amani jong phattheiboh intin, Pathen henga ken taona hin nei inge kate, taona nei ute. Pakai ngailutna dimset hing jing he Pa. Mihem kahiuvin, kabol thei u tamtah aumin. Hiche lah a hin kabol theilou jong tampi aumin. Hiche lai lah a kabol theilou pen u chu kahinkho hi ahin Pakai. Kahinkho kasim thei pouvin. Jing nikho thai nikho a jong thi thei jeng kahiuvin. Hiche chunga hin thuneina imacha kanei pouvin. Ichan in them uving kating, ichan uvin he jong u leng Pakai. Hinkho kiti hi nanga umin. Keihon thuneina imacha kanei pouvin. Tuni adih in kapa teni, na phattheibohna chan lhona Pakai. Service kum 42, le lha 9, le ni 18 chen jen. Suh le touva Pakai, gentheina, lhasetna, kana, kingaisetna, thina thei tamtah lah a kona nahin venbitna. Tuni khoa, natohna huna kona pension thei a nakoi hi Pakai. Hitobang phattheina kachan u hi nang jal ahi ti kahet jal un namin theng kathangvah uvin ahi. Ngailutna dimset hing jing he Pa. A insung ho kaveuvin, ahinkho lhon kaveuvin ahile Pakai. Dammo veisetna tamtah tamtah in, ni tamtah in, thi le hin kikah in hinkho tamtah amanna lhon jong aumin. Insunga gentheina, lhasetna, kana tona lhon jong Pakai tamtah aumin Pakai. Hijongle hiche sunga hi Pakai kum tamtah ache sunga hi kasem theilou, kahinkho minute khat jong kajop be theilou hinkho Pakai nangin manbei a kum 42 jenjen nangin napeh jal in, nang jal in namin theng kathangvah uvin ahi. Hitobang phattheina kachan ho hi Pakai kapu David in anasei bangin, hoiya hung kon ham, hitobang phattheina hoiya kona kamu ham ti kave uvin ahile Pakai, nanga kona kamu ahi jal in namin theng avel vel in kathangvah uvin ahi. Pakai, hitobang kum sottah sunga adeh in sepai hinkho, gentheina, thi le hin kikah a hinkho amanna ho, ahilouva le Pakai, amani jong ahinkho hichelai sunga aman dan hon hi kiseisah henlang hile, thina thei tamtah jong um intin, kichatna, tijatna manna lhon jong tampi um inte Pakai. Hijongle hiche ho jouse lah a kachoh joulou hinkho Pakai nangin man tamtah nahin hoitup peh a, tunia Pakai anatohna hona kona jong pension thei, kichol thei ta dinga damna napeh jal in, nang jal in avel vel in namin theng kathangvah uvin ahi. Nei phattheibohna ho hi aloupi e Pakai. Kagentheina ho, kakana ho, kalhasetna ho kasim ji teng uva hile Pakai, nangma phattheina ho hi kana hedoh ji pouvin tuni in. Hijongle gentheina ho kathohnau kalval a Pakai, naphattheibohna ho hi kasim teng uva le, nei phattheibohna ho toh te hoi ahipon Pakai, hiti ho jouse jal in jong namin theng kathangvah uvin ahi. Hiche chan chan a hinpui Pathen nang nahi ti he a, hichan chan a phattheiboh nang nahi ti he a tunia Pakai, maicham hin sem thei a nakoi jal in, amaho jal in namin theng kathangvah in ahi. Hiche maicham ahin sem u hi Pakai, nangma angsunga kipana maicham ahi toh lhon in, Pakai hichan chan a hinpui Pathen nang jal in namin theng kathangvah in ahi. Tun jong hinkho damna nape jing nalaijin, insunga aji achate jong damna nangin nape nalaijin, cha le nao nangin nape in, mou hoi tahtah, tu hoi tahtah nangin nape in, hichan chan a naphattheibohna kasim thei ho jong hi nang jal ahi jal in namin theng avel in kathangvah kit uvin ahi. Ajite ho, achate ho jong Pakai nangin damna nangin nape a, amani umlou kah jenga jong insunga chate ho lekha sim thepna chihna lam hihen lang, ipi lam neh le chah hihen lang, ipi lam hijongle Pakai, khoukhah thei a ajite ni jong damna napeh jal in, amani jal in jong namin theng kathangvah in ahi. Hichan chan a hinpui Pathen nangma nahi in tuni in, hichan a damna eipe thei jong Pathen nangma nahi in tuni in, amani hinkho kalval tua kona jong leiset hinkho a ichan damna nangin napeh diham ti jong keihon kahepouve. Hiche damna napeh sunga jong hi insunga Pakai, chamna le lungmonna nangin napeh a, hinkho nangin napeh sunga hi kipah tah a insung mite toh Pakai atlen khom uva, kichomdel a hinkho man khom uva, nangma lenggam hihen lang insunga ding hijongle Pakai, amanin athanei sunsun un a nangin hinkho napeh sunga hi insung lam, houbung lam, khosung vengsung lama manchah pa hithei dingin phattheiboh intin nakoma kataopeh kit in ahi. Pakai nei phattheibohna ho kakipah uve tuni. Hiche maicham ahin sem u hi kapu Abraham, Isaac, Jacob maicham, na angsunga gimnamtui banga nasana Pakai, phattheina lentah naboh bangin hiche maicham ahin sem lhon hi Pakai, amani a dinga kipana maicham ahi jinga, amailam lhon a jong phattheina maicham hithei jing dingin, na angsunga gimnamtui banga nasanpeh dingin nakoma nalhacha hatlouvin kahin lhandoh in ahi. Tuni keima imacha kahipon, phattheina jong kape theipoi, hijongle ijakai pe thei nangma nam, nalhacha hatlou tah kahin, achesa phat hoa neimapuina teho kakipah uvin, ahung lhung ding phat hoa naphattheibohna thumpeh in, hijeh a nahingpu Jesu mina katao ahi. Phat chan chu tante. Abana nache u hitin, Vahchoila Miss Lamneihoi, ama phat ana peu hite. Ama dinna dingin mipin khutbehpina ana nei u hite. Hiche mun nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Ka thep man nei lhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka lu thao nei nun ka khon na dim le sa. Ka phat man nei lhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Ka hou man nei lhonpi ding hile, kei sanga houjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka lu thao nei nun ka khon na dim le sa. Nei ngailutna tui bang lou, alhom pen e chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na tupsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman tou jou dih lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Ka chih man nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Ka thep man nei lhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka lu thao nei nun ka khon na dim le sa. Nei ngailutna tui bang lou, alhom pen e chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na tupsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman tou jou dih lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lou, alhom pen e chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na tupsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman tou jou dih lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Na tupsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman tou jou dih lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Pathen avahchoi la sana phatthei boh pi tahen. Tununga Lamneihoi vahchoi la sah ngai mama in, Pathen phatthei boh in tin, tua sanga hoijo phajo asah thei na dingin ama jong na kigin le abana program jouse a Pathen amin loupi achoiya na thei dinga ama chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Program abana chalou hitin, houlim chomcha insung thusim asei dingin Pa Thongkholun ama phatlo dingin kahin kouvin ahi. Tuni nikho hi insung program ahi jeh in conductor ho chun chomcha tiuvin, kei hi tunia hi pung khat eihon nei ngaithem diu hin ti. Ajeh chu kipa nikho ahin. Hitobanga kapaneo ahin, kasopipa ahin, Pathen in kum 40 val jen hinkho dama koi a, tuni nikho a sah le lhanga kapite, kapute, kanu lam kasanggol ho, hitobang nakin kho tah u nan dalhah uva, hiche lai muna kin a nahung lhah jeh uvin amasan insung mite thalheng in ken jong mi upa hinan kalim nau le kaya nau salam kahin pe masa uve. Insung thusim ti hi kakigel dan hi tam ahi nai vangin kahin shortcut dai tai. Kaputeu hi mi nga khailhah a chun, mi nga hi kapute ho hi hung kigol lhah ahin. Hicheho chu kasimdoh nomin, tuni hin ason apate ho hi alhagao vin jong gel hen lang le, katuson hon hitobang pachanna nei hi ti hi ageldoh ding ho kalungmit in kagel in ahi. Ajeh chu eiho khanglui a kipat a hi ibul ibal u kisut tei jeh u chun, tuni chan gei a hi kisut chim thei lou ahi. Hijeh chun kaputeu hi ken kana het chu, kapu akipatna kahet chu kapu hi tholang ahi. Apu Sonpeh u ahitan. Kapute ho ana min put u chu kapu Tholang Langkhothang, Langkhothong, Langkhotong, Kimhem, Sukholet. Hichang chu kapute kiban jop a hung kikhailhah ahiuve. Tunia welcome speech eibolpeh u chu kapu Langkhothang min pupa atahpen ahin. Keiho dinga kabulpi pau ahin. Tuni hin sah le langa um nu le pate ho, kin a kinei teng le kihetdohna nikho ahi ti kalan. Tila chu, hiche ho hi kagel a kahile, imalou a kana gel le, tuni hin thupi kasan. Upa bei a khosa thei kiumpon, hijeh chun penna buldol a jong thu aumin. Adehset in ka upa uva kahin pat masangin, tuni nikho a dinga hiche lai muna eihin toupeh u Pu Khaipao in dindohpeh le kipa um inte. Ahesa ngeuse nahiuvin, ka insung miten nahet lou diu. Ajeh chu ama hi kapi hi, ama dinga anite ahi, Sanaching te chanu hi kakonna ahi ti hi kaphondoh nom jeh chu ama Sanaching thalhenga hung kon delegate na hin adang tamtam jong leu chun, ama chu kahin tahlah ahin. Chuteng le kabulpi pa te nupa hi, Thangpao le Heting hung dingdoh hen le kipa um inte. Keiho dinga kasating kaban nau ahin, chea khu a inneipi hin, amin Heting hin che Thangkhopao ahi. Tutua kapateu khanga kichai nunga keiho khanga dinga ka upau ahi ti chu kahin seidoh nom kit ahin. Chule abana kei a dinga hin themkhat ahung kipel jep amin. Tuni hin hiche lai muna kin ineipeh teniu dinga apa kei dang kapaneo. Ama insung la kona ama alou manna ding ti taute. Adih sela sei dingin, achung thu sei ding jong chu kapu Jamsei ahungin, ama jong kipah tah in dindohpeh u le kipa um inte. Ama hi Champhai a cheng ahin. Chule kei a dinga kakingapna, kahinkho beini le kalung chunga thusei ding chu ahungin, anu hung am, ahung lou a jongle ama chu kapu Letkhogin, S Molcham a chengin, ama jong aphat man taman dalha a, tute kin a program kigon ding a eisuh lhit ti chu kakipah in, chen in mipi lah a hung dindohpeh le kipa um inte. Ama khu hi. Abana sei ding hi kahou val ahi. Kahin seibe nom chu, kei a dinga kakibulphuna. Keiho hi sah le lhanga kacheng uvin. Kol to kol lua. Tunia jong hi kachate, kamoute jong hi kahetbe, ijat ham khat aum in ahile. Hiche chu kaphondoh nom kit nalai. Ajeh chu KBC kiche hileu, ikihetsoh kei diu hin, tuhin. KCC min, KBC min, ECM min ahile. Eima line cheh a, ikikhohsah tou uva ahile, u le, u tu pa jah uva kihei tamtah kium ahi. Hijeh chun koi chu koi ham ti chu. Kakin nia hi sah le lhanga, bazar tura nakimu lou le Thongkholun insung kon e tin, het diu kasei. Hichu hi ima chu ahipon, ahivang kihet khel a hi loupi aumpoi ti chu kalah dan ahi jeh in. Tunin kahin chohal to chan ding ahin. Keiho kin a nahung uva naphatchomna diu kasei khah jongle kipah u tin. Ajeh chu kin ni jou kei ahi jeh uvin. Kipa ni nei uvin. Kipa lou nikho nei uvin, mihem in ni ichin u ahi. Hijeh chun, kapute khanga hin pan kit ing kati. Kapute khanga, tubul a kanei, tuchan in dam nalai, Upa Paojang Kholmon ama hi, keiho dinga tuni chana melmu thei a um hi kakipah in, damsel ama jong apute kin hung lha a, eingup jeh in achunga Pakai min kipa thu kaga sei kit ahi. Chule ani channa chun hin chohal kit ing kating, kapa sopi ho. Kei hi, keiho hi nihou lou te kahi. Kavangse uvin. Hijeh chun, nite ni, adang lang chu adang hinte, keima insung kona nite dinga, tutua, kani masa, Seilam nu chu ahinkho na bei tan, kapa sopi lah a. Kapa sopi jeh lah a ani na, kani Lamkhokim, tuchan in eidampi uvin. Anao le asopipa, kin a eina hinpi leilei jiu hin, mipi lah a hin dindohpi uvin, tin chu kaniu, achaina jong ahitan. He ning ding do, koiman nathei pon, tuna kasei lou nahi. Hiche chu kaniu, kapate ho khanga, keiho khanga dia kaniu, angahna ahitai. Chate ho a kon chun tamtah hung kisem nan tin, kei haktak, keiho phat sunga dia kasei in tin. Nute jong tampi athina mollim atam gam tan. Kanu len uva kipan in, kanu neo jouse kichai tan. Tu le tua, kanu neo pen jong hitan tin. Ami lai ti tange. Ama jong hi kapu Letkhai sopi ahin. Eina dindohpi le kipa minte. Ama jong hin tulai tah ahi. Vanu kamkah avah lai tah ahi. Nahet theina diuva, kapa hi adam tho hin, ahivangin. Kei a dinga kapate adam nalai chu kei a dinga hi thum kanei ahitai. Kapa Thangsei amin, kapa Pausei alhum pen ahitan. Atah pen dinga chu Nagaland a Thibunga kapa Ngamjang hi. Hichang thum hi keiho phatna dia kapateu hi pep siu chu ahitai. Keiho khanga kipan hi kei hi ahen pen kangum kit tan ahile, kisonlalna jong kamathah in, mihem hinkho hi seithei talou jeh chun gal toh tol toh kagel in, hichepi hi insung kai a, mi upa bana ho hi aboi loi lah a kipang in, upa chu, upa namin jongle, neo jo ho lah ahin. Kei kakilou let thim in. Kasei lou ding jong kasei jin. Jongle, deisah ji jong hin tin tu chunga, kapute, kapite lah a, kache ngel a kasei lou, khat um kasan. Tuni program hi khat a kigo ngailou jeh a chu nia che kom ahi jeh chun. Eina hetthempi uvin lang. Kapa nasei hi ken kangansei, ama nasei hi ken kangansei kalah ahi. Ahivang kapinu, kapu Ngamjang jinu hi ama le Thangboi ahin sei. Kanu lamte na kaum jeh a chu kache le kati, kahin sei hon tai. Hijeh chun khat in asei le phai ti hi kapom ahin. Tuchun miho seidan hin kajah le, alhase tene ti thu chu kajan. Anjo teng le kapu kei a dinga, kapu momo thu asei teng le, nangho kah a kabolkhelna ngaidam kathum e ti chu, ini seisonpeh in ti chu, kahin tep hinte. Abana pate ho, phat ho jong, sopi kaneicha sun jong hi muntina kakithethang uvin, kakithethang nau, kakihetto lou nau ajeh pentah chu ipi ham tile, kakho neilou jeh u ahi ti chu kasei nom in ahi. Churachandpur kalhun til hi 68 phat lai chu ahin. Mipa ho, ana dam nalai ho, tuga lolme bep chun vannoi leiset a leiset um khosat ding thu chu asei lou e. Ahivang chun, phat akile tan tuhin, mihon, phai lei jong achoi le khu sem thei tan, keiho dinga chu chu naisa lou e. Hiche chu kavangsetna khat le, ka u kanao le kasopi sanggam kasuhmil nau le kakihetkhel nau. Kagel in, film tho hon, apa lencha le apa neocha akidei a, akichen kona akihet tabou kahiuve tuni nikho hi. Hia chu kangaito le geldoh tampi kanei in, tun, ka upa pau sopi ho ahung amai le in kipe u le kipah inte. Hahat loi, nenei loi, namvai le hung ding leu chun kipah inte. Hiche hi kapate kei a, kei phatna. Abana, kei sopi ho amai le hung dingdoh cheh leu chun phante. Kei naote ho se kati. Asopi ho hung lou ahi jongle, ama hi vangset jeh a ama hi mi upa ahi. Cha li ham anei nalai in, khangdong cha ahin. Kachate lah dinga ama hi, tu le tu dinma insung mi upa ahi. Athumna, alina chun Jangkholal, ama hin kin khohtah nei jeh in ahung in, akin chong kibol in, apa chung le apu chunga thilpha ahung bol in akile tai. Jangkholal chu hiche kula mo hin nahet soh kei diu hin, kisei hih jongle nahet soh kei uve hin, ka insung ahi. Hichu ana het be uvin lang. Alina chun, kapate lah a, kapa Jamkholam Singngat gamkai a um in, tu achapa tah pen ahung in, hung dingdohpeh u le kipah inte. Ama hi Francis Letkhai kiti in, atohna mun hi Catholic a pastor ahi. Aman jong insung ngailutna jal in, Singngat a pen in, anikho tha le agari charge ahin kipoh a, ngailutna jal a hung jeh in, ama chunga jong hin, insung mite ho thalheng in kipa thu kaga sei kit in tin. Aban kit na hin, Letkholun, kapa Tonghem cha. Hung dingdohpeh u kipah inte. Ama hi Letkholun atah pen chu ahipon, anina pa chu ahin. Aum uva ahile, amoute hen lang achate jongle in dingdohpeh u le kipah inte, ama keu seh louvin. Moute ho jong nahung le hung ding vo. Umlou na. Ale achaina alhum pen pa a, moute ho hung dingdoh cheh leu chun phante, namna mun cheh uva. Mi phung ana chang tasa ho, aji nei sisi kati hi. Tunia hi napau le napu, mala hile, sa ei cha ngai phat tabang a chu i insunga kimang ahi ti hi kaseidoh nom ahin. Hitabang hi ken jong kamanga jong kana met phah lou ahin. Hijeh chun, anjouva kasei lah a kasei hai khat, Pu Sonlal namai le langa hin kipah tah in kakou jing lai hung le chun kipah inte. Um am, nangho lah tou am? Um ai mo? Kasei hi koi tabang, u le nao ho akinaipi khat ama in solpeh uvin lang. Hiche kah lah chun sei ding khat kahin jih kit ding ahin. Tuni hin kakipah lheh jenge, kei jong mi upa hina ahin. Kapa neo le kasopipa hin hilai ding dinga eigon jeh hin, kungbul chunga pasipah kabangin, ahitia coat jong kah kha lou, ahitia jong imacha kibon kha lou, second hand a kibon lhung kei, tuni chana. Hijeh chun tuni kin ding jeh hi, kapotdoh le phone ahin bol u. In a nam man poi, hoi nache ham. Kahung tei kati le. Gari a hengdoh uvin, JP in a ipolut nau le, anam alah u le kichai del. Hiche chu tuni nikho a pension teni memorial a kanei ahi jeh in, amani jal a kanei khah lou, eivon hun hi ken jong Pathen in athilpha bol nung hun chunga phatthei boh hen ti chu kaga seibe lam hin tin. Tuhin ka u Ngailhing, chuteng le Jajang ahin, Letminjui a dinga apute ho hung ding leu chun kipah inte. Ama hi Letminjui dinga api mong mong ahitan, apute ho jong hung sao sao in. Hijeh chun tuni hin kei thu hile sai kikap ding hile ati tabang hile, kanei in tah le kei bol hile loupi ding ahi. Iti sai sei vanga mi upan vai kahom e tia chu sum kinei lou chu. Amahon bu ijep thu hi a. Hia chu koite kijongle upa hi avai chu mi upa lang kivai cheh cheh ahi. Kasei khel lou beh le. Neo jo lampang hi pil jong apil jep in. Inchen lama jong mupha ahipon. Ahivang chun la upa louva hithei nau khatcha umlou. Kium lou hi. Hia chu i custom u, ipu ipan asem ho hi agil agil. Kon khat in athei da. Kon khat in ipi ham hiche ho tabang dan ti loi um da lou hi. Hichun eiho khang thusim a dinga chun tute ho, tuni nikho a kasopi ho, anaote ho, jet le vei a, Songpi langa hihen lang, Khaopi langa hihen lang, Molcham a hihen lang, hoilai a hita jongle, ning le kom kah a hitabang nanungsang hon kahin gon uva, hung ho hi avangpha nahiuvin, ahung lou ho vang chu hitabang phat ni kinungbol talou ding ahi. Bible a Alpha le Omega kiti chu apatna le achaina ahitai. Chuteng le tuni nikho a hi, insunga agom soma kibol ahi jeh chun khosung mi local committee hen lang, youth club hihen lang, women department hen lang, hijongle agom soh a ankong kisemna ahi, koimacha apet thang umlou a, aboncha, iboncha uva ineh khom soh kei diu ahin, hitong chun mi upa hina bete sei ding la kan sei ahi. Ajeh chu kipana jal ahin, ngaise pou tin, ateng le houna tong, Pathen mina, Pathen lenggam natong lhacha ho jong um sao sao ding ahin. Pastor um ding ahin, pension um ding ahin, organization, social worker lah a, ken kahet lou vanga, leader, munom tah tah natou ding jong kagingchan. Ajeh chu, kei social mi kahi lou jeh chun mi hi ipi dinmun ham ti chu kaha het pon. Keima khang a ho bou kahen. Kachate khang a ho ken hetalou kahi. Ti chu ahin, anjou a kaphon dungjui a, Pu Sonlal chu umlou ham? Umlou ahile, ama chunga hi thilpha khat atum dia kabol nom ahin, athua kasei ding ahitai. Alemchang dungjui a kabol ding mai intin. Kahung chen til uva pat a kei insung mi ho hi Monglham a khosa kahiuvin. A upa bei hen lang kapi le kapu lhanmol a limin ana bei ta jongle, amaho jal a hi tuni chan a hi khosa lele a, amaho vang kadon u ahi tin kalan jeh a chu thilpha bol nge kati ahin, ahung talou ahile, kanu le kapa le kasopinu kasopipan ahung vale koma, achunga thilpha nana bol diu chu kahin tepna ahi. Hiche chu tuni phat na kaseidoh nom ahin, Monglham langa kona ho jong kanu lam kasanggol hen lang, gari pute jongle, tom ngai tah a, na bhara u nan kipeh uva, hiche kin a nahung jeh uvin, kakhomite ho, Monglham a kona jan hi ahung lhung a jouse chunga jong kipa thu kasei ahi. Hiche bana chun, Kei a kona phat kan pe son dem in, hiche hi kei phat chan a hung ti dan ahitai. Asopinu Martha, ama S Molcham a acheng in, anjo jong chun phat mi tamtah in asei man lou, kipa jal a bol chai jeng jong jeng u, kamun, kakipah in. Kipana kim chu ana toh ahi ti hi tunin kamu chen kei in ahi. Hijeh chun sopite ho, Pathen in thilpha nabolnauva, nalahdoh nau ajat ale in nalethuh hen ti chu, tuni kin neite ni thalhenga kipa thu kan sei be lam hin tin, kei phat chatna dingin Martha in phat nathum dungjuiyin, eini ucha phat kipe son hitin, nang nasei chai chu kon hon a phat kilah ding ahitai ti chu. Seikhel lam le, seival lam le Pakai minin ngaidam kan thum e, kakipah e. Tabang phat pha, phat hoi kimu, Pathen kithangvah in tin. Ka u teni hi, he jong ka het lou kiti. Ka u pa khu, nikhat hi hung. Salbung a hung in, pension sepai ni hung a, i lop ding ahi ati. Ati kei chun kihe mong mong lou. Ama chu ka het het ding, Molcham a hung ding chu ka u pa hi. Ahile, ka upa ache che a hi ken ka loipa phone ka bol. Salbung a pat a hi, Molham a cheng khat mi hung e kati. Amin jong ka thei lou kati chu kei. Ama chun ahet kei. Achu anaote pension hung ding ahi. Salbung a nahung teitei ding ahi boi hung ti ahi. Koi ham kei ka hepoi kati chu kei. Ama nan sei te. Ka het chu, ka het chu. Na che thotho ding ahi. Lungkham hih tan. Na het lou jong na che ding. Na kihetto hon ding ati ta chu. Kei jong ka kigot ni te. Ahi chu ka upa in ahung sei chu. Sepai pang pension ka lop ding ahi ati chu. Kei chun mi khat bou seh ka gel chu. Ahi chu ka hung le, Mollum a hu ka hung le ka pi te in. Ipi nan pu ham ati, pon ka pu ahi hepi kati. Pon khat bou seh kan pu ahi hepi kati. Mi ni ahi ati, ka pinu chun in hou seh. Ahile avel vel a chu ka la kit, ka hol kit. Ahile kei chu ka chena ding a in jong ka hepoi, ami jong ka hepoi. Ahile, i hung kou pa chu amel chu ka het, ka het na hi vang a, amin ka hepoi kati chu. Na het lou le chin chin te. Ka pu teni, ka pi teni toh chu ka hung kilhon hon. Ahile ka hung le, Thinghangjang te jong ka het soso jong um. Ahile nang teni na hung tou kit le. Ahile, kihe lou. Ama hi hung tou phat na, ka het ni te kati. Ahi chu, aloinu ka he e, aloipa hi ka hepoi kati chu ka koma tou koma chu na. Ahi chu, Pathen in damna na pe uva. Sepai pang ho hi lungset ama um bou chu. Ahinkho hi i sei le, i lhi pul hi bou chu. Ka u teni, ti mai in tin. Insung thusim houlim chomcha hinsei Pa Thongkholung chunga kipa thu isei uvin, abanin Nu Martha thilpha bolna chunga kipa thu isei uvin. Tuna bana ana cha lou hitin, Vachoila MRS Kikim and Thithim akitin, amani dinna dingin mipin khutbehpina nanei u hite. Tuchan eipui lengbang kabel Pakai nahi. Ichan kalung theina Pathen. Eiveng mit a, O ka Pakai, nei puihuina akidang e, aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan kalhun theina Pathen nang cha ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan kalhun eipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan kalhun theina Pathen nang cha ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan kalhun theina Pathen nang cha ahi. Ichan kalhun theina Pathen nang cha ahi. Pathen in phatthei boh peh tahen. Pathen vahchoi la ngaitaisah piu Kikim le Thithem chunga kipa thu isei uvin. Program abana nachalou hitin, kin neite ni phat amasa in, Pa Paokhosei Kuki ama phat lo dingin kahin kouvin ahi. Amen. Tuni nikho a, hilai a hung khom a jouse, nachung uva. Nachung uva kakipana alen in, nabonchauvin, mi khat cheh chun kilemdot jou poi. Nangho kipana, hung khom ho jouse jal in kalimna chibai kahin bol e. Kipa umin tu jingkah jong chun, u le nao te ho, ahilou le, nu lam sanggol ho, chate ho, kilom tah a, hiche decoration ho jong eibolpeh uva. Akilomna thei chan a abol u hi kavet na le, achung cheh uva kipa thu kasei in. Chukit jongle ahung khom mipi ho, tu le chate ho ahin, nu lam sanggol ho ahin, jet le vei a, loi le gol ho jouse hi kavet na le, kakipah mama jeng in. Ti chu, hitobang thu kin ho jong hi, ei hi, nei dinga jong kilom ho jong kipon hijongle, Pathen thilbol theina akidang in. Hiti chun, service kiti hen lang hijongle, ipi ham, civil service len tah tah ho chu hile, ga kilom kit ding ahin. Sepai service akihi jeh chun igel a hile, mi hijat in ihung kipapi hi, kakipah mama jeng in. Keini jong hi, kimkhat in gel hen lang le, ipi achom chom a bol ding ti ho chu, gel nauvin tin hijongle, keini ga kihouna chu, kapon ti lhon a pat a hi, ipi ham pacha a kihi vanga chu, apacha chu kihi jongle, ei chu akhang kai a chu, ipi ham nimu masa a kihi jeh chun, hiti chun loi le gol dan tabang jong in kana um hon in, hiti chun, ka sepai pon hon jong hi ga sei ding chun, Hilanga hi sepai kilah a kipong jong ahi deh poi. Hiti chun, hiva, ajou a ka upa u, ka u Thonglun chun, i boipi mama jeng uvin. Thavai lhang lang khu, suhna lou te ka nei ji hon lou ahin, hitia ama lamkaina hi, Litan lung a jong hi kiti a kivah le a, hiti service a dinga hi ama hin, ei boipi ji hon a keini jong service te ho hi kan mu thei hon e ti hi, ama chunga jong kipa thu kan sei in, keiho chun hilanga, keiho chu loi chun hilanga hi sepai i kilah a ahile, ipi ham, ahi tam kiti in. Ahivang chun hiva til lai chun NST ana chi ahin, NST a chun, hiti chun bahar a chu 60 kum ahin phai a pen khun, chu khun kana chi uvin ahile ka chi niu chun kei chu ipi ham ka dam hih in, ipi ham ka oil hih in. Ahivang chun, ei mi ngen ka hi jeh u chun, boina a um a hi jongle, gari jong ga kikham a i dei dan dan a, jun tha, e tha ho jong hon kibol ahin. Phai a pen chun, Dimapur ka lhun kah u chun, vei thum ka pam pon in, tha jong ka nei tapon. Kei gel dan a chu, keiho gel dan a chu, hilanga hi sepai i kilah ahile, Dimapur lhun lhun le chun, sepai camp sunga chu, ipi ham barrack sunga chu, kilut dinga ka ga hisap ahi. Ahivang chun hiti chu ahipon Dimapur a hin, sepai kilahna a chun hiti chun hapta khat jen hi ka sumang uvin. Hiche a chu ga sei dinga ei chu thinglhang a ana kium, phairu ho jong ana kipha behseh lou. Lamka tol sung jong i dei bang tah a hi amun ho jong kihe lou ahin. Ahivang chun, hiche Dimapur a chun, mi tamtah hi ka lhun u chun, ipi ti ding ham, a fail ti ding ham, ahilou le ipi ham, khat chu aum in ahile, chet chet le le chu aum in ahile, keiho loi chu mi ijat ham khat chu, mi 20, mi 30 lang chu, Dimapur a hin hiti chun pao jong kihe lou, hita chu railway station dunga hi, hita chu kilum le le a, hita chu kivet phat ahile, ARTC lang chu hung kidel a, auto a, hiche a chu sumpi na lhun mai va chu, kiding ahin asat toh ahile, keiho loi chu, i kiu chang chang tabang a kiding ahin. Ale, hapta khat sung ground a ka toh u chu, keima ho jong ka kihe gam ta hih uvin na. Mo pang ka pang del uvin ahile. Ahi chu, i sam jong chu ga sei ding a, hilai lai pi hi gei hi. I ga kiho doh le, akang chu kimu le, adang chu vom jeng ahi. Hichu Pathen in phat ho nu ho hi an gong le le in, hiche Dimapur a DIG pa chun, keiho Dimapur a ka mu chu, i hin kou tauvin ahile, keiho jong hiding ahitai kati uvin, hiti chun kipah tah in, eipui pau chu ahung in, Otkhomang ati uvin, Litan ho mama ahi. Ama chu ahung chu alunghan toh mi, Dimapur a chu, tuchan chan a nahung lou, DIG pan nahol tau chu me ati. Tichun auto ding sen kahung tou vin kahung, hichea chun, ground a chun kahung um tauvin. Hichea chu ahung kivetna a chu, ipi ham hilai dunga kive a, optical kari kara ho jouse ho jong kabol jou kei u ahi, ARTC a chu. Hichea ang chu, vangset um tah in, loi le gol ho chu, mi ni mi thum chu, hiti chun a in langa kile tan, Pathen lungsetna jal chun, mi chan kipha hi hen lang, mi let dan kipha hi jongle, hiti chun Pathen in ei chu ahi ahile, ipi ham, i lim North East a dinga chu, i lim neo ho jong hi, ei dinga concession um ahi jeh chun, hiti chun Pathen lungset in, kahung pang tauvin, chuchu, kahung pan u chu, jingkah ahi, i hin kou tauvin, chu barrack langa kache uvin, puri ho hi einehsah uvin ahile. Ipi ti ham puri ho chu kine theilou, khat val kine theilou ahi. Hiti chun ahung kium, ahung kium in ahile, hiche laiya chu gasei dinga chu, ipi ham sum value jong ana um le lai. Bania canteen a kache jiuvin, cheng khat hin cha le puri lenpipi vaset set in akine thei. Tulai vang chu 100 ipohlut jongle ichang a kine khop lou ahin. Hiche laiya chu 10 ni a le iloi igol, 10 val jen hi cha ho jong neh thei ho jong kine ahi. Hiche, hiti chun kahung lut tauvin ahile, company chu ahung kikhel, ahung in gontoh peh kit uvin. Keiho chu hiva kaloipa Jamthong jong hi thakhat kahi uvin, ama hi nahet lou diu ahin, kana lut bompi ahin, ama jong Pathen jana in khatvei hung dindoh peh u le phante. Ama hi, kei ka, nikhat na kalut bompi mong mong, platoon chom chom kihou jongle, hitia chu, phat kahin mantoh peh le hi, chukit jongle, abana, keiho a dinga ipi ham Subedar Major, SM Ngultin Sap ama jong chu, khatvei in dohpiu le phante pension thakhat a kahung u ahi. Abana chu Baite Sap ama jong hi, thakhat ni lut hiu jong lang pension nikhat na kahung lut u ahi chun ama jong hi, hung dindohpiu le phante. Aloi, anunga tu ho khu, Memsap ho ahiuvin, ache che in hung kidinsah ahi jongle, amaho jong dinna touna chu alhasam thim in, hijongle, amaho khu, Memsap sese ahiuvin. Ihet soh kei diu ahi tia kahin sei ahin, tuni phat ho hi kavet na hile, ipi ham, phat hitabang hi kibang theilou ding hitam, chunglam thilbol theina ho hin, ichan a na ahin toh ham ti hi, ikigel a hile chun hah kisa mama ahin. Hijongle, mipi taona le u le nao hen lang, koi jongle taona te ho asangin tunin, nikho te ho jong kipah tah in ni asa in, hiche ho hi eiho thilbol theina ahipon, tua jong nilhah lang le i hung ti ding a kithei kit pon, ipi hijongle, jet le vei a um ka kholui langa, ka pite ka pute ho jong ahung uvin ka kipah mama in. Adang dang ho jong ahung uvin kipah um in. Seithei lou ikhi jeh chun ikipana mang tah a thil sei ding itia le ipi ham, seitheina thei jong hi, akinei behseh pon ahile. Tamtah isei a chop a isei sangin, khat le ni isei a, ahi ding khat isei a le, keima kigel dan in apha kasah in ahi. Hiti ahi jeh chun, sopi u le nao jouse, jet le vei a hung khom ho jouse, hilai program kichai jongle, ikichai phat u jongle, neh le chah ho jong ahung kisem in, ipi hijongle, tui hijongle, neh le chah ho jong kipah tah a, koima nelou chalou a kinungle lou ding ti kahin seinom ahin, kei seinom, sei ding tamtah um jongle, hichan chu, hintin, seikhel seival um le, kingaidam u hite, kakipah e. Sei Kuki ama phat lu dingin kahin kou e. Keini pa chajal a, sah le lhanga u le nao sopi, chule tu le cha, ahilou le, gol le pai. Na phat man u tah u nan kidalhah uva, hilai a nei hung lhahpi thei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Anjo chun alhing e katin, alhing poi kati naipon, tun, thakhat na kahung doh khompi ho. Keiho hi kahung doh niu chun, mi 11 lang hi kahiuvin, eimi sese hi. Ahile amaho chu le Saikul lang ngen, hoilai lai tong Kangpokpi lang ho ahiuvin. Ahile keiho hi mi sagi hi lang, Lamka lang ngen kahiuvin. Ahile kaloipa in, bai group khat isem ding atin. Ahile amin ipi sah dam a, Kolphe 70 toh ong atin. Kolphe 7 ho sese chu namna cheh uva hung dingdoh leu chun kipa um inte. Kipa um in, tou tau le. Adang sese hi, hoilanga kol phetsah got kit u tam, keh khehsah kit diu ham kihe tapon. Ahile, anjo chu alhing lal e kati naipon. Subedar Jamthang Sap le a inneipi chu hung dindohpi hon le kipa um inte. Mipin khat beh piu te. Kahung toh le kipa um e. Tuni nikhoa nei le gou kanei e, ahilou le kabol jou e, katong jou e tina ahi deh pon. Tuni nikhoa kahin bol hon hi kei le kapa in kana lut hon na, ahilou le kana lut hon a pat na chu Pathen in lungsetna achan a, ahilou le itoh lhum a le vang chu ilhun le nehkhom vang ibolpeh ding ahi ti hi lunggel neitah a hinkho kadimon hon ahi in. Pathen in ilungset hon in, dam le bit in eikoi hon in, che le vale na hihen lang, natohna hijongle, duty mun hijongle, tahsa damsel tun chan a in pui lhung hon a, tuni achai ni tabang, ahilou le pension lop ni ti mai leu hen. Hiche kan bol thei sun hon jong hi Pathen vang hi ti, naho taona le Pathen jal hi ti kichen tai mu thei jeh uvin lang avel vel in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Sei ding chu atam in, ahinla kan sei jou lou ding ahin, thilpha kabol nom in, tuna kin a eimanpi pau, Pastor Seikhao hi hung dingdoh hen lang, kaloinun pon khat hung silpeh le kipa um inte. Chukit le tunia eihung lhahpeh u lasa a, la eihung sahpeh u isopi u Boijang, amang chu hung le kipa um intin, chu envelope hi khat hung lahpeh le kipa um inte. Umlou kha. Kipa um in. Abana them hijongle tuni mi lah a, alasa apatna tabang in kahe in, kachanu Lamneihoi jong chu hung le kipa um inte. Hoiya che ta. Abana Kikim le Thithem. Hung on ta. Kikim le Thithem, nangni jong hung hon lang, hiche envelope neocha hung kilah hon le chun kipa um inte. Hichan chu kaphat neisun chu hintin, seithei lou kahi in, machang kasei thei pon, kadei bang jong thu kasei thei pon, katepna nom chu tunia kapan asei banga chu, tuna hung jouse hi, kinung na, en na lou a na kinungle thei lou hel diu ti chu kaga hetsah hintin, kasei nom chu chan chu tan, kakipah e. Thongkhosei Kuki le Lance Naik Paokhosei Kuki. 16 Assam Rifle. Service period 42 years, 9 months and 18 days. Amani houlimna, agentheina, akimkei in asei hon tan. Amani chunga kipa thu isei uvin. Tun abana Boijang chu hi in lasa ding. Um talou na. Ale, hiche lai hi Kikim le Thithem alah thei dam. Ban chirin. Abana na cha lou hitin, ex-serviceman 7 Kolphe amaho phat lo dingin kahin kou e. Hai, kipa mama jengin. Anjo chun ahin seidoh tauvin. Thakhat a hung kahiuvin. Tuni kin nei teni. Masapen a kasei nom chu, keiho sepai mol kahi vang uvin, hitobang maicham a nahung lhah thei u hi, keiho Kolphe thalheng in kaboncha chung uva nangho kipa thu kahin phong kahi e. Kalhing pouvin keiho hi. Kingailutna jal a hung hi soh kei uvin. Kakipah mama uvin keiho loi jong. Hichun, Thil neocha kihon jong group hin kapeh nom uvin. Hia chu, kahin doh hin tin, ahithei le, Khongsai sap le, or Vaiphei sap pa hoilam ta. Yon mem sap a kiti la, ong pon ti ho pasal sesen, piu te le hu te o. Ex-servicemen 7 Kolphe ho tohgon thilbol guntah imu uvin, amaho chunga seijou lou kipana iphong uvin ahi. Abanin che kit u hitin, ex-servicemen area pupa ama phat lo dingin kahin kou pai e. Kipa ume, hatlou pen, lhinglou pen jongleng, hiva ding thei a, Pathen mapui jal a, hiva isopi teniu pension chan geiya hung doh a, lom thei a um jiuvin Pa Pathen thangvah in manlang, kavetna le kakipah mama jengin, masangin Bihari le Nepali hon Shillong record khu akhet keh jeng uve hin. Tahi Kuki chaten ikhen keh tauvin ahile, akipah mama jenge, tamtah in. Tahi ban bana ikhen keh dingin i um tauvin ahile, kipah um kasa mama jenge. Eijong kum 25 in toh le kithanom louva kitong lou ahi jengin na. Ajeh tah Pa Pausei le isopi teni abonan ban khat keu hon hi kavetna le loupi kasan. Tua katep nomna pen chu adang aumpon. Office a natong kihin. Area mopu kihin. Pa Pausei le Thongneo in khat nakimelchih ding. Chuti le iloi ipai ahung kisubmit nailou, nakigel lou ding khat. Ex-servicemen a idam nikho hi ipi ham agreement kibol ding, abana phatah a che ding. Hahsat nia la ijakai jong la office mana che a kithokhom a hinkho man ding. Hiche chu eijeh chun tuna hiva lim hung kila sese hon jong. Tuhun masangin ikhat, noi langa kana mang uvin tun Nehru manga, ikhat, ex-serviceman ikhat, Sainik a office kan nei tauvin. Tua hi agreement an kibol hon na le, ijakai an kibol hon na le, ex-serviceman tua hi Shillong a pana ex-serviceman an pe hon ahitan. Tua pana hi, hilai a Churachandpur sunga ex-serviceman hung kitil kit ding ahitan. Akibol masanga chu koiman kihepha kit lou ding ahi. Adeh dia katep nom pen hi, eimi ho hi ichavei lheh uvin na. Katep nom pen chu agreement ibol uvin, abana annual fee ipe nom pouvin. Tua hi atamjo hi thina manna hi kisei thei lou ding ahi. Nang ita nathi dem, kei ita kathi dem, kisei thei lou ahi. Nathi nikho in ex-serviceman hung da lang le, iti a sopi hon ita hetpha lou ve ham ati kit ding. Hiche igel doh ngai uve. Hiche office a kitun a kei kaja chu ji. Atamjo hin office hi don talouva, hinkho ma annual fee jong pe nom talou, ijakai office jong don nom talou. Imi hina pa chu Pathen in ipehna damsel cha Shillong a pension in pot da damsel a male office min chu kidal a, ihahsat niam jong le recommend kisem a hinkho man ding ahi. Ahile tua hi office muna ta i sopi teni koma kan seinom pen chu, lha gup sunga hi January, June chana hi annual fee phatah a pelou ho. Hichea hi kigalna jong um thei talou, hiche jouva hi kigalna um thei talou ding. Abana kum khat a pelou um a le agreement athah bol kit ding, athah bol kit ding. Hichu jachat um tah ahi na. Eiho hi tamtah athah bol dinga tamtah kimai tan. Ka vetna le. Tua i sopi teni hi, pon jong pon thon in, Pathen ajao hon in, damsel cha a, Shillong record an khat sin hon na, hung doh ahi, Kuki chate, mina bona hung doh ahi, ka vetna le loupi ka sai. Hitabang hi, ei jong kitong jou lou ahin, kei sanga pang mason nalai, kei ka hung doh masat vang hi. Hichan geiya chu um nalai hin, ahin, tua hi, ijakai a, pensioner kikhopna hen lang, ijakai jong le, agreement in kibol hen lang, ijakai hin bol hen lang, i hahsat ni um jong le, i kihetto uva, i bol diu hi ti chu ka tep nom in tuna, tunin ka kipah mama jengin, hichan geiya, u le nao a kou thei a, chutah le keiho jong, area pupa jong in geldoh thei jin, kipa thu kan sei in. Hatlou lhinglou pen jong le. Adeh din jing thai, bank a ima ka kisuhtup poi ti jong le chun. Office a hung hon lang, imi jouse kisuhtup hon lang. Hi hon ti chu ka tep nom le hi. IB ni jong le, tun annual fee chu agreement chu bolna chu 3000 ahin. 3000 chu nang kibol hon na, nei hon le. Hiva pan a kum a hi, kum khat a 1000 pabou kipe ahin. Hijeh chu, i hetthem na diuva chu, hahsa le jong le. Mi kimkhat tamtah in, ipi ham office che nom lou, ahilou le, abana annual fee pe nom lou a, aboi tamtah um in, ahung hahsat teng le, office an dala le, housetna chatah anei ahin. Housetna lou be dingin, ka kitem nom in, ta ka tohkhompi ex-serviceman, loipan hung ding doh lang keinin, area min in pon hin silpi hon nge. Ex-serviceman area pupa in tepna le hetsahna abolna tuni kin neite ni in peh dinga kilom, suhtuh dinga kilom ho nabol lhon dingin tepna le hetsahna kanei jin. Hiche ban chun tunia ex-serviceman area pupa le aloipan thilpha ahin bolna chunga amani chunga kipa thu iphong uvin, tuin Pa Paokhosei Kuki seinom bolnom anei jin ama phat chomcha pe kit u hite. Isei ma bang chun na ipi ti le ham, na khat itoh got na le, khat itoh a le kihei pe thei tabang na kium in na. Thil dang ahipon keiho insunga ipi ham ka u te ho, ipi ham thilpha bolna neo khat, gift khat kaga bol nom jeh a chu avel a kahung dingdoh kit ahin, tuin ka u pau, Thangpau chu hung dingdoh intin, ka loinun pon khat in silpeh le kadei e. Abana, insunga ama next a, ka u Thonglun, ama chu hung dingdoh intin, Kikimin pon hin silpeh le phante. Abana Khakhai ama jong hi insung hi angailu mama jingin, Singngat langa um vang chun, khulanga chu Catholic a pastor ahin, insung kin a hi itin goju hen lang meikai jongle, iga min pha a le, ipi ham pel theilou khat ahin. Ei chu le, mun khat a chu min ikou a jongle, ipi ham kiche theilou khat in umin. Ama hi insunga dingin mi phal tah kanei jiuvin ama jong hi, kaloi teni hung dingdoh intin pon silpeh un le phante. Kei toh nom chu hichan chu hintin, itohnauva Pathen in phatthei eibohpeh tauhen o. Abanin, ana sa kit u hitin, kei kisan kipa thilpeh eibolpeh jiuvin, abol ho, nute pate, amaho chunga kipa thu kahin phongin, tun abana ana sa lou hitin. Kin neite nia kona pute phat ahung hi in, pute phatna number 1 a khatna houlim hin sei ding. Pa Paokhosei Kuki pute phat hintin, anina Pa Thongkhosei Kuki pute phat hung hintin. Tun amasa in Pa Paokhosei Kuki pute phat lo dingin kahin kouve. Pa umtah. Tuni nikho a Pathen in hitobanga damna eipeh uva, mi hijat kikhom thei a, ium theina ho chunga amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Abana Pakai a jana chang Pastor pu ahin, chule khosunga local committee ho ahiuvin, chet le vei a nu le pate ho, pi le pute ho, hitobanga kin loupi tah, tute kin a nahung lhah thei jiuvin, naboncha chung uva apu pau khat hina in kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Tuni nikho hin alangkhat a chun, hilai mun a hi ading ding chat chu chu kana hipon, kapa lenpa, kapa Emkhlam ana hi ding ahin, ama ana um tapon, achapa Lamkhothang hi ana hi ding ahin. Ahinla ama hi mun chom gam chom a um cheh in, hilai mun a hin ahung lha thei pon. Ama hi maipha aum lou jeh chun, insung mite hon jong, pute hina chun, in mun a ahung uvin pute phatna, hitobang phat ho hi, kin le dong ho hi kanei diu ahi cheh in, nahon phat mun chu neihung lahpeh diu ahi atin le, keiho jong chu kiphalam lou hela thanom tah a, tuni nikho a hi seithei seimo, bolthei bolmo umlou a, pute hina a chu kahung kigotna kahung jing ahin. Tuni hin, Pu Paosei ahin, langkhat a Thongneo ahin, kakipapi mama jing ahin. Alangkhat a mi konkhat hi ivetna hile, sati ahung jongle asati alhin kah a le che kah a, gari accident ham, damlou jeh ham, ama hitia chu ahinkho ani chan a, kinungle theilou a um jong mi aumin. Chule hitobang pension ho hi, full pension ho hi, nga jou lou a hinkho mang jong mi ana um da pon. Pathen lungset in amani pacha, ucha in pension, full pension ana nga hon a. Hitobanga tuni nikho a sopi u le nao, nu le pa hijatpi masanga hitobang lolhinna khat, pasal hina a lolhinna khat aman thei hon hi kagel a hile, apute keihon jong kana kipapi mama uve ti hi, mipi ho anga avel a kahin phondoh hina hi henlang. Tuni hin alangkhat a kagel a hile, Pu Paosei hi ingailu khat jong ana hi in. Ajeh chu, Pu Ngamjang ahin, Pu Ngamjang vang aum tapon. Amani ucha hi, U Ngamjang jong hi ana um laiyin, hilaiya ka u te insung ahin, tute hina dol in tubul in ana pang in. Hiti chun aban ban in ahung kiman hon in. Hiti chun keiho jong hi tucha nupa hina chun kana kilhakang kha pouvin. Hijeh chun ka upa insunga an tubul jeh, tucha an pan jeh chun Laiangphai langa Ka u Paulun in jong hiti chun tubul ima in ana mang uvin. Ahinlah tun ama potdoh tan. Ama potdoh jongle Tunin Ku Pausei ahin, Thangboi nu ahin, Chochong nu ahin, amani jong isumil poi. Adeh deh in Ku Pausei hin, hoilai muna um jongle, in min phah jin, kah kom le, in call jin phone a, in houpi jin. Amaho hin khangkei a chu langkhat a, pendol a chun amaho, akum alha chun atah jongle, kijana khat a, Ku Thonglun ahin, Ku Ngamjang ahin, Ku Pausei ahin. Amaho hin, Pu Neo, Pu Neo eitiuvin. Ahile, alangkhat a chu kagel ahile, kijana khat in jong kagel in, pah jong kakipah in. Ken jong kamu le heu katin, amahon jong imu le he, he pu itiuvin. Hichan gei hin, apute ho hi eingailu uve ti hi kichen tah a kamu jeh a jong chu, amaho jouse chunga kipa thu avel a kahin phon kit ahi. Kakipana pen tah chu, damsel a kum hiti chanpi ahung pan a, in le lou jong noptah a ahin sahdoh a, tua ahung pension a kicholna dinga noptah a in aho jo ho hi kagel ahile, kakipana len pen tah ahi, kei a dingin. Achujongle hitobanga pacha ucha, hitobanga insung khat a pension lop kha ti ho kipa, hitobang insung maicham, kipa maicham sem ho jong hi kakhohetna dinga akhatna hi nalai ding katahsan in. Ajeh chu akingailu uvin, akilungset uvin, akilungsetna ho hi tuni in chapi hijat lah a hin mu thei a, tahdoh thei a, phondoh thei a um ho hi kagel ahile, kapahcha mama uvin, keihon jong kahin kithangngehpi mama uve ti hi chomcha a kahin sei hin tin, keihon jong ima thilpeh ho hi ipi bol ding ham ti jong chu kana gel ahile, peh thei ding jong chu ima jong kanei chom poi. Ahijongle, tuni in akoi jongle, itute cheh ahi jeh in, keinin jong, hiti chun ponlhah neocha cha hijongle, ngailutna jal a, napute un jong kangailu uve, kalungset uve, tia vetsahna in ponlhah khatcha hijongle, hung banpeh u hen kating, tuin kachanu Naothem, hungin lang pon khat khat chu hung silpeh u hen kating. Hiche chu tunia dinga, pute phatna dinga, achaina hung hitante, kakipah e. Pute anina houlim ding, Pa Thongkhosei Kuki pute phat lo dingin kahin kouve. Masapen in tunia hitabang phat pha, phat hoitah a eimusah u. Chule ahung kikhom mipi ho nahiuvin. Chule khosunga mopohna nei jat chom chom houbung sung hintin, chule haosa upa lhang sunga hintin, chule tunia kin thingpu a eipanpi u pastor pa hijongle, hilai mun tah a katuteu kin a naphat man tamtah u nahung peh jeh uvin amasapen in nangho chunga kipa thu kahin sei masapen in ahi. Kei pute phatna a hung kikou nei hile, Kou Thongneo pute a hung kikou ahin. Tua kamasanga hung ding chu ahile, kagang, ama pute a hung kikou ahin, aman jong pute phatna kilom tah ahin lah jeh in, ama chunga jong kipa thu kaseiyin. Eiho hi custom neite ihiuvin, kin le dong inei tengle pute, tute ti hi aum mong ihiuvin. Hichea hin, pute hon phat ilo louva jongle, mihing hi penna neilou te tobang in ium uvin. Hijeh in tuni hin pendol in kisei le tunia hilaiya pension iloppi teniu, Kou Thongneo ahin, kagang ahin. Amani hi kei sanga ani nia tah ding kapa lengan tobang ahin. Ahivangin, penna neite, silpi sungkon neite ahi jeh u chun, tuni hin, amani hi kei chapang jongleng pute phatna hi hung ding kahin, ipi bola Hegang kati ham kati a le, Kouthongneo anu hi kei dia kani ahin. Ahile Kouthongneo apa toh hin tunia kin ineipi pa ka gang Paokhosei hi ucha hi kit le, kei hin kani jal a chu Hegang kati ahin. Amahon jong kani jal a hin chapang cha hijongleng hepi hepu ti chu eisah u ahin. Chapang cha hijongleng, jana neitah in tuni chan a hin kamin jong eikou khapon. Ajeh chu tuni program hi beh ni tabanga che jeh hin, ka gang Paosei chungchang kipa thu hin sei masang katin. Ajo phat le kei tute mong mong Kouthongneo chu hin sei ing katin. Hin sei chop le u dang katin. Abeh beh in hin chesah ing katin. Chuin ka gangte hi, kani, Kouthongneo nu hi kani ahin. Amapa toh, Kouthongneo pa toh tua lai ka gang Paosei hi ucha hi a chu ken jong Hegang kati ji ahin. Ahivangin kani jal chun amahon jong chapang cha hijongleng jana neitah in hepi hepu chu eisah uvin. Imu jongle hepu, hepu neo tin eimin sah uvin ahile. Tuni chan a hin amaho jong jana kapen, amaho jong jana eipeuvin, kipa thu kaseiyin. Tuni in jong, a service tohna jong, kum 40 val jen jen ahin toh hin. Alhangpia kum 42 kiti ahin. Ahivanga hi, lha 9 hung val kit le kei hin kum 43 hi sah ma kapa ahi ta pension hung doh nau hi. Achutia le, in a mo um um ho, dan noiya umlou ho bon, hibanga lah lah kei chang a ikhan uva le, amaho full pension a hung ho hi, an kute kalungset masat na hiuvin. I hung tiu diu vang chu kathei hi. Hijongle, full pension a hung doh vang chu adan dan khat chu hung um mai thei inte ti hi. Kei gel dan ahi. Jong kipa min eipi chu hita jongle, Pathen in damsel a hichan a pension chan chan ahin pui thei lhon a. Tunia mipi hi ana khop hung ho hi, Pathen mapuina ahin, amani hat vang le, amani chih vang jong kala deh pon. Pathen mapui vang ahi ti kala in, amani jal in Pathen kathangvah in. Tuni kho in jong, mihing tampi pension mu thei lou a, hinkho mang tampi um ahin. Hijongle tuni in, hilai mun a hin chapang cha hijongleng pute phatna kahung dingin, kipah tah a kadin thei hi kakipah in. Mitsin khojin ham, ahiloule nopni dan ni ham khat na ding lou a, tunia kipana kadin thei jeh in, amasapen in kagang chunga kipa thu kasei in ahi. Chule Kouthongneo hi, kasei ma chu kani chapa ahin. Amaho dia chu apu mong mong chu kahitan. Kouthong Khulun hi, kei hi in a kaum man lou jeh hin kaloinu koma hin, kin inei diu ahi, pension iloppi diu ahi, pute phatna chang ve, atin. Aphat jong iseipeh kit tapon, pung ijat dei taram ti hi jingkah pat na kaloinu toh kalungkham kit ta. Ahi phat doh ding le kihelou, keiho khoa Kousei mang hi kadoh le 11 ahi tile, 11 chu kahin don jut lhon jeng ahi jengin. Kouthonglu jong fel behseh in. Ahi hin kihoupi man man jong aum ji pon kapachat lheh. Monglham a pat na Lamka lang hi eiho sanga po jo ahin. Jeh a ama jong pachatna sangpen kapen, ama hi chapang cha kahi vangin, hepu gin, hepu neo ti hin ikou kou jengin. Hiche hin pute ho jana neitah a inei jeh uvin amaho chunga kipa thu kaseiyin. Chule Kouthongneo jong hi, a sepai pan lai u hi asei uva le mangja lei tan. Tunia pension ahung doh hung ho hi igel a hile atahbeh a sei dinga chu, mu dinga jong chu kitahsan lou. Eiloi jong hi kum 40, kum 50, kum 60 jong chu kiging cha behseh lou tulai mihing hinkho chom dan a chu. Eima amaho hin khang khat ahin toh u ahitan service khat kanun noi khat na um chu. Hijeh a chu a kasei banga chu, kagang ahin, Kouthongneo ho, insung mite ho hi mi full pension a hung chu, full pension, full crack ti jong ahin nei mai thei uvin. Nana kihet them diu hiuvin tin, ajo khat le, natupa hung kive vo, natupa u hiti ti ho vang in bol lou diu, chingthei tah in khun man man diu e ti, Pakai mina kahin tep nei uvin, ajo khat le, pute thuseina khat hin semdoh uvin ti kei kati jai tai. Hichun ipi hijongle Pathen in damsel a, tunia pension ho, apa chalhon a lom thei a im uva, mipi hi a, ikitho jeh uvin, i um thei khom jeh uvin jong, Pathen thangvahna kapen, chule, a insung uva upa pau, ahung dingdoh pet chun, ahung dingdoh jouse chun, an na lou a koima nakile lou diu ti hi, athupi pen asei uvin le katute vang, mi hung phal mong mong ahi ve ti hi kamu le amaho chunga kipa thu kasei. Hiche hin, tuni kho hin, nahon gel leu chu iti dan a pute phatna chapang cha cha hung dingdoh ham niti mai thei u ahin. Kouthong Khulun ho hin ahet chen dingin katahsan in, adang ho, Kouthongneo ho, kagang ho hin, ka insung thu jong hi, hiau jongle ichan geiya ahet lou mai thei u ahin. Kei jong hi adingdoh lou ding lom chu kahin. Pate ho insunga ana mabei tauvin. Hiche hin, Ka pa in, kei ka chunga pasal khat ana um in, ka chunga pa chu ana bei tan. Ale ama chun chapa khat anei in, achapa hi lap thei hi nailou. Ale chi hin kei hi tu hi ami upa dan dan a ta hi mun tina ka din le le le. Mi upa dinmun dan tabang hi ka ding khat in, hiti ho tabang jong hi, insunga hi ki um ahi in, hichun, koi ham khat i hethem lou khat um henlang hi, henlang hile, kei hi mi upa mong mong tabang a in i gel mai thei ahi in. Hijongle tuni chan a, ahoi lang hita jongle, pute phatna hi ka dinna hi chan ijat ham khat na um tan, hijongle tute ho in ngainatna nei tah a mun tina program anei ho, kipa ni hin tin nop ni dan ni hijongle, mun tina i min phah jeh uvin, tunin hilai insung keu hilouvin mun chom chom a ka tute ho program amun amun a mang ho chunga jong kipa thu ka sei nom in. Tuni kho hin adeh in, ka gang ahi in, ka u Thongneo ahi in, Pathen in kum 40 val jen jen a service natohna lhon a Pathen in phatthei aboh lhon a, tuni kho a pension chan mu thei a Pathen in apeh, amapui lhon a, tunia hung doh thei lhon jeh in mi jousen i kipapi in, hitoh kilhon a hin amani in jong, khosung houbung sunga jong pan nasatah a lah hung dingin jong tepna ka nei in. Tulai mi kimkhat hi tulang kho, kivaihomna hin abang jong hi houbung sung tulang vang vang hi pension ahung doh ex-serviceman ho tabang hi tulang a hi houbung lamkai jong tampi um ahi tan. Abang khat in, pension sepai hung doh ho deh deh hi manchah thei lou ding tabang a gel jong hi kium da lou hin. Ahivangin tulang a hin, thengtah a sei a hile hin, hitabang a pension na hung doh ahilou le, atamjo hi ipi service jong le khosung houbung sunga manchah thei tah tah hi, khosung i veng sung vang hi um tauvin, tu dinmun a khu ka khosung val a het ding kan eipohpeh u jong khu sepai pension ahi tan, amahon khun hoitah a, vetton thei tah a eipoh u ahi in. Hiche tabang a hi ka u teni in jong, ka gang ahin, ka u in jong khosung houbung sunga jong hin pan hoitah a na lah hung dingin Pakai mina ka hin tep hin tin, chuchu keima phat hung hin tin, seithei jong akihi poi, chapang cha kihi jong le, min pute phatna ahin, min phatna hin kiding hih henlang hile, pinna neilou tabang khat na hi, mihem kium ji ahi, ijeh chun, kisei thei hih jong le, imai beh lah a pute phatna idin ahi jong le, chuchu, tute maipahna heta chu hung kiding ahi in, imacha tilkhouna jong kasei thei poi, ahilou le kipana jong kasei thei poi, hijong le, pute phatna kahung din hi, nangho jouse jong nei kipapi diu ahi ti chu. Achaina a kahin sei hin tin, kaloinu hung ding in tin, keinin jong pon khat khat kahin silpeh nom lhon in, chuchu keini phat hung hitante. Ka u te ho, ka gang ho hung ding uvin lang. Hesa thuphon. Lampi aneo jeh in, lampi a gari koi hon a side kilom diuva ikoi diuvin hetsahna kahin bol e. Tua pute phatna, Pa Paokhosei Kuki pute le Pa Thongkhosei Kuki pute chapang chacha jong le kilom tah a, gil tah a, houlim eiseipeh jiuvin pute ni chunga kipa thu iphong uvin. Program hi slide change ahi jin, mipite hon hetthem diuvin katimin. Tuin, Pu Khaipao MDC aum a le phat mun lo dingin kahin kou e. Pu Khaipao MDC. Kipa um kasan. Tunia pension lop teni hi khat dinga a u, khat dinga a pa, ka u Ngamlen hi ajouva Lulun Thongkholun in ka puteu ati. Alen pen a pau Ngamlen. Thongneo dinga a pa, Paosei dinga a u. Paosei te ucha penna chu ka niu ahi. Ka niu athi phat in midang la louvin Paosei le Ngamjang penna jong ka niu hi mama ahi. Hia chu pute dinmun a hung ding kahin. Anina a leiset a akija khalou khat chu Thongneo te pacha na bol lhonin. A pacha a nikhat na sepai lut, Apa cha a nikhat na pension kiti hi leiset a khat na hi nalai mai thei hi. Apa pension phat le cha lutna hin. Apa cholhona nikhat lutna lut hon ahin. Mi jousen ana sei chu, apa chalhon tah a gal a kon lhon a, khat beh hung kidalha uvinte tia tehse hon. Tunia Salbung a i vailhun vang uva apan la chu Monglham gollhang ana hiuvin. Monglham a pat a sepai pang ahiuvin. Tehse ho chun kidang asah mama. Khat tukum a lutna, khat hovil a lut lai tauva, apa cha tah a tiu ahin. Pathen aphan, apa chalhon in damin tunin, insung mi le khosung min i vailhun thei in Pathen thangvah um hen lang. Kum 42 service bol hi tunin kihol leu hen, i hah kit diu ahin. Jan nung khat chun mission worker a pension hah pen dinga kinei jong, keiho khoa, na inko pau, na u pau Thenlal hi kum 30 bep atoh a pension kipe hin. Hichu mission a hi nalai. Nangho government a hi nalai uva, 40 val itoh u chu. Ajou a Thenpao in asei chu akina mat lou diu ahin. Kol ho hi sepai pan u le pension nom lou chu. Teh khup khup ma hung chu chu. Hiche record chu Shillong a hi a pension hah penpen chu Nepali, abana Bihari, ina che nom lou. Hiche record chu tu chunga hi ka tute ni hin Shillong Echo in asuhkeh lhon ahi. Pathen thangvah in um hen. Kidang tah ahi. Hiche family kei tute sunga Pathen in vaihomna, tunia vaidonna hung kipapi jouse, pute jong ka kipah uve tin, chibai kan bol soh kei uve. Anina a tamsei pong katin, pension tamtah akium tan, apa ahung pension le achate gari thah thah ahung lhai a, neh lou lou hin ne a, kum 5 val nopsa lou tamtah i um tauvin. Tuchung vangin kei tute vang chu che hilou ding ahi. Napan kum 42 navah bang uva achate losan ding igel diu ahi. Napan lakh 30 40 ahin polut velel lou dinga katute kahin tilkhou ahi. Hisang chun koitup khinkhen uvin lang, insah lou apoimo beh le themkhat ana sa uvin lang, sum nana koitup diu kham mama ichoh diu ahi. Kham mama chohna nei uva le nang tute nang chate jong nop asah ding ahi. Ngoiphai a compensation akihom in, tua tuitha kitin ding jeh hin. Geljang le Ngoiphai lang ho chu keiho kigollhang hijongle ji kinei uva gollhang tabang kihin. Ngoiphai lang le Geljang lang ho ahung uva le, dukan a thil mantam lailai achoh u, gari hoi lailai achoh u. Keiho loi gari lui khip khip, amaho chu thah sat set. Nilhah lang le ju adon uva, Geljang lang Ngoiphai lang jotna gari lhai kiteh nu lampi a accident uva, akeng bong toh, khut bong toh, athi toh um u. Kaven kum 10 adai lou ahi. Hia hi eiho hi sum imu uva le them pouvin. Hichun keiho khoa kasei khat u chu sum lah lah a sum mantam pen sepai ho lo ahi. Alung leiya ado uva sum alo u hin. Hia chu chate jite hon sum pun namu phat u le, napa uvin kum 42 alo. Kim louva nalo theina diuvin anu teni, kanao tenin, nachate ana sutup lhon inlang, kham ana cho uvin ti hi, tuna hiche seida hung kahin. Nachate ni, Thongjathang le Letminjoi in kham anei kitna le apa teni pension nunga jong, nangho insung chu mi otchat nahi pehpeh diu ahi. Ti hi, hiche seinom a hi tute vailhah a, tute tilkhou a hung kahin, napa teni Molham a sepai pang dinga che leu kageldoh in. Tunia dama, kum 42 ti totna hilou ahi. Hia chu hichan chana damai puipau Pathen thangvahna le adehset in Pausei hi pension man lou dinga kana ginmo ahin. Imphal Zion Clinic a patna phai kidal jan kageldoh in. Tunia na suit toh na tie toh hiva tou dinga hi na nupate khatcha tahsan lou kahiuvin. Pathen phatna hi ihaimil lou diu ahi, ti toh kasei nomin, keiho loi in jong, apa Solomon in pon khat khat in silpeh uvin katin, pon in choi uvin lang. Kei jong, apu kahina dolin kakipapi vetsahna in, pon khat khat in silpeh inge. Alen pente hung dingdoh u. Apa, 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 apa. Bol ding poimo khat um jin Pa Thongkholun phat chomcha lo ding kahin kou kit e. Eile chamkim pon. Anjouva kasei khat chu Pu Sonlal namel kamu jeh in hung ta chun kipa um inte. Kadin jing laiya kahin kou nahin. Pu Sonlal. Um le ham o. Polanga chun um e. Ahung kamu jeh a kahin phat kahin la ahin na. Ahijongle phat kinoh ahitan. Ka program sem dan u hin pung 3 hi a fix thim u le pung 2 kah hi kichai ding ahi tan, akhoh deh pon na. Hijongle ken jong kangaisah ho chu mipi lah a kaseidoh nom jeh a chu ka engkou tan ahi. Ipi jongle, ahung talou a jongle, hai tan tin. Kakou pehna ahung ahile kadu khat, kadeisah khat. Kasei nom jeh a chu ka en tan ahin. Ipi jongle, ahung talou lom jongle, eikhohsah louvin, imai intin. Hichan chu phat ama hung na dinga kakouna a hitante. Program hi slide change sam jeh a hi program choi ho nalung u kham maithei hin, lungkham lou pen, thoh jou pumin natou dingin kahin tem kit in. Taokhom nute ho phat hung hin tin, akichai le insung chun nute phat hung hi pai ding ahin. Hiche a hin houlimse ho hin neokhat a shortcut thim a point ho sei dingin kahin tem e. Kipa umtah, tuni ngailut umtah le ja umtah Pa Paokhosei le Pa Thongsei. Pathen in natohna lhon damsel a toh molsona nahin neisah lhon a tuni a Pathen thangvahna kin maicham nahin sem thei lhon jeh in, nute kiloikhom ho jouse kahin kipapi uve ti chu kahin phondoh masan ahi e. Hiche toh kilhon chun, a inneipi teni jong hi taokhom, kiloikhom lah a member khat cheh ahi lhon in. Hijeh a chu tunia hi kakipapi nau le kangailut nau vetsahna a, melchihna a, thil neocha hijongle kahin peh nom u ahin, kiloikhomna neocha hijeh in thil lentah jong kabol jou pouvin. Neocha hijongle ngailut le kipa melchihna dingin hin peuving kating, Ningcha le ka u in hin choi lhon le kipa um inte. Te taokhom ho thilpha bolna chunga kipa thu iphong uvin. Aban jomin insung chanute phat ahung kisei chet le nulam hon ahin lah pai ding ahin. Tun amaho phat lo dingin kahin kou e. Ka kipah mama jingin tuni in hitabang phat loupi eimusah te ho hi kagel le, thina manna chung, lunggim khuisatna chung hilou hila, tuni lolhinna te jal a hitabanga chanu ten jong phat kan lu thei ho hi ka kipah behseh in, amasapen in i sempau ka thangvah in, ka gel a hile tuni in kipana jal in imacha jong pe jou, imacha jong ka nei pouvin, chanu te akiti le chanu te jong amun amun a tampi aki um in, adih in tuni in, Molcham vel a chanu te sese keima ho ahi khamkham in, kipana jal in ka nei khamkham khat seh seh in jong ka bol jou pouvin, ka nei khamkham tin thamtham in kahung kidong khom uvin ahile, hoi hih jongle tuni in ka pa le ka pu in, na chanu teu ngailut jal a ponsil hap cha hijongle ngailut jal a, khat khat a kan silpi ding hin tin, abana, tucha kiti hin kipana jal a tuni hin hithei hen ahile, eima mimal a jong, insunga che a kipa jal a ahilou le, tucha in i bol ding lom jong bol thei hi in, ei chi khel, tuni kin thupi ahi toh lhon in ponsil toh, insunga ka nu te ho, ka nu teni in, ka pi le ka nu in, insung hung chonlut hiu jongle na tu teu, ngailut jal a keihon jong ka bol thei sunu tin, chini le bongnoi jong kan kipo uvin hichi chun ka u in hin choidoh in tin, hoi hih jongle ka pa le ka pu khat khat hin pin tin chini, chini jong chu kg 2 hin la ri dan. Khat ka la khat chu khat pin pin chu suma ka pi le ka pi ham. A suma kan pi le ani cho te te ding na ni ki om khom diu he ti kan hi sa in, chi hi chan chu hin tin tu in ahung kham kham khulanga, chilai a, a jao a, ahung kham kham ho, ahung sun sun ho, hung uvin nang lim kikapna neu tin chi chu hi chan chu kiho phat chaina hi tante, chan chu hi tante. Chanute phat hi mipi hon alung u dong mei thei ahin. Mun chom gam chom cheh a ka um jeh uvin, a era era ka hung kihop u ahi tan. Keiho hi ahile ani channa ka hi tauvin chanuten. Ka pa le ka u hi Pathen in damsel a, hem le thal la a, boina hahsatna imacha umlou hel a, tuni a kum 42 chan pension ti ho mu thei a, mipi ho jouse hen lang chanute ho jouse hijongle eikhop khom jeh uvin Pathen ka thangvah in. Keihon chanuten thilpha kahin bol nom uvin, tua hin bol ho hi ahile Molcham langa sese ahin, tua keihon kahin bol diu ahile, hilanga sese hi kahung hi diu ahitan group ni in kahung kihom uvin. Hijeh hin tunin keihon kanei khamkham u thil neocha cha hijongle kahin choi uvin, tun naote hon hin choi uvin lang hiche chu kanu le kapa ahin, ka u teni ahin, kipah tah a hin sanpeh diu. Thil tamtah peh ding kanom uvin ahinla, chanute a dinga kadeisah pen u hiche le, chanute kikhop ni le me eihonpeh nadiu katiuvin, chule chanute kikhop ni le cha don ding kanom uvin hijeh a hiche ni bongnoi toh kahin kop u hin, tunin kakipah uve Pathen in kanu le kapa, kapa le ka u damsel a hinkho ahin pui a, mi konkhat pension jong mulou hel a akim a, thina lhan mol le ama hinkho aman ahin hinla, tunin kapa le ka u in hitobang chan vangpha te ho Pathen in apeh jeh in, chanute ho jouse jong kakipah uvin, tun naote ho sese chu thilpeh u hitin, hiche chu keihon thilpha amani a dinga katoh thei pen u ahi e, kakipah uve. Insung chanute thil abolna chu in tin mo chunga kipa thu phong uvin abana sal kit u hitin, nilhah ho phat na hin ni in kikhen in, khat hi Nu Lhinglam nulam ho, ani na hi le Nu Nemngaikim nulam ho, tun amo phat lo dingin kahin kou e. Amasapen in tuni nikho Pathen in gol le dai a hung eihuhdoh uva sa lheh jongle tuchan a tuni pension lomte ni ngailutna jal a ana toh ho jouse le ahung ho jousen jong, keiho hi ahile Pu Pausei aloinu sopi ho kahiuvin, keiho jousen jong inneinu thalheng tabang in chibai kahin bol uve. Kipa umin, ahi deh in, Chochongpa hi pension jong amu lou ding tam ti hi mi jousen jong ina gel diu hin, keima tah in jong kana gel in, mi dam thei lou ahin, thina thei ding tamtah a konin, gal le tol meimei hilou, dammo veisehna thi dingin hinkho ana man laiyin, tuchan in pension nala poi, medical pension lan kana ha ti pen ahin, ahinla aman ipi hijongle pension, full pension kanga thotho ding ahi tin, atup khat Pathen in tuna lolhinna apeh jeh in ama jal in Pathen kathangvah e. Kangaito ahile, Chochongpa hin, Minjoipa hin amani hi loupi kasa in tunin jong kin ho an neikhom kit in, amani hi Monglham a chen lai sung hon in jong khosunga dinga record khat ahi hon in, houdan thenga jinei cheh cheh ani hon in, ajinei na hon a jong anin kajao cheh cheh in, tunin pension an lom kit hon in ahile, a pension lopna jong kahung jao thei kit in ahile, keima tum jong amani jal in kipa thu jong kan sei in Pathen kathangvah e. Kangaito na hile loupi kasa mong mong in apa cha, a pension ilop thei u hi aloupin keiho hi ahile, Chochongnu a dinga hi kan seitan asopi ho kahiuvin. Kikim a dinga hi anute kahi kit uvin. Akikhen thei khatcha umlou. Amani jong kin neikhom, keiho jong akikhen thei lou. Chenna jol a jong kikhen thei lou. Hilang kahung lhun u jongle kikhen thei lou. Thil kidang tah ahin sepai ga pankhom hon a tua Salbung a chenkhom kit hon a kikot mai sun a chen hon meimei jong hina. Pathen in achung hon a thil abol hi loupi kasa in. Amani in jong, tua pension ahi hon tan, ajon kan sei tan, ani ni hon a houdan thenga jinei gel gel ahi hon jeh a chu. Hiche jong chu na tha geldoh kit hon in lang, teng jongle, hiche khosunga mi vet jui thei a, na pension masang hon in, mun chom a na um hon in, na tohset, na tohphat hon, houbung mi khosung min ahet lou ahi. Tahi pension nei hon tan, lunglhom hon jongle chun khosung houbung sunga dinga pan nasatah na nalah hon de ti chu Pakai mina katepna nom hin tengle, insung mite a dinga jong kum 40 val service in bol hung pension kiti khat chu government in iti kisei le melse diu adei talou jeh a nahon nahung chan u ahi ti taute. Hiche jeh a chu hung sin hah lheh hon ding ahitan, atila chu ajite ni chunga jong noh thei cheh ahi hon in amani hi. Tahi amoute, achate chunga hung noh kit nalai dingin. Hijongle, hiche nikho teng jongle, o, kapa hi pension ahitan, alunglhom ahitai ta. Phatechan ana nop them diuvin, chate moute jong avelin kahin tem kit in, kum sot tah in dalha, khosung dalha, houbung sung dalha nahi hon in. Tua kipat na hi Christian insung nom tah tah hin sem cheh hon dingin Pakai minin kan tem hon e. Keiho in jong thei kham kham in kahung kidol khom uvin, naote ho hung dingdoh uvin lang, tunia amani dinga eigonpeh u chu ana peu hitin nabonchang kei uvin, na um umna cheh a hung ding leu chun phante, lim jong ikilah diu hi, phat asot ne tipou tin chomkhat ni ninga ham ham diu ti chu Pakai mina kahin tepna ahi e. Nabon uvin hung dingdoh uvin lang, keiho hi nahile, ponsil jong chu tam tho ding ahi jeh a, achunga hon a kai mong mong dingin, kamis khat khat kan chohpeh u hi. Houin kaina ding ahi nalai e, chong chu mun danga na hon lou ding o. Chochongpa hin pe uvin lang. Abanin Minjoipa hin pe uvin lang. Kikim hi kachau hin, Chochongnu hi kasopi mong mong u ahi jeh chun, Kikim jong nopmo nasah dan tin themcha khat hin chom bol diuvin kating, pon ve khat hin vepeh uvinge o. Seikhel, seival um le kingaidam u tin, keiho phat chan chu hin tin, lim kahung kikap diu ahi nalai e. Number khatna, Nu Lhinglam, nulam ho phat kisai in, amaho chunga kipa thu iphong uvin. Ani channa, Nu Nemngaikim, nulam ho phat pe ngal u hite. Kipa umin, tuni nikho a hitabang phat pha le phat hoitah, kipana phat te ho lo thei a kei jong ka um jeh in ka kipah in, tuni hi, pacha a hitabanga, Pathen vangbohna loupi tah donga hitabang phat mang hi, i khosung, i insung u, i chi nam sung uva jong hin kivang mama dingin ka gingchan. Tuni hin kipa um dehset in, tuni kei hi kahile Kikim nulam te kahin, Kikim sopi te kahin, hiche program ding jong hi, athu in kana he uvin. A program jong hi hoitah in, kana hechen pouvin, ka thilbol ho jong hi, alhing lou ngen, abulhing lou ngen hiding ahin, neina ngaithem uvin lang, ipi hijongle, ajouva CC in asei ho jouse chu nganse tautin, seibe ding umlou helin aman jong hoitah in kipa thu ahin seiyin, isei jongle hiche mama chu hijeng ding ahin kipa um lheh jengin, pension chan geiya nupa kitoh tah a damkima um kiti hi alul dan, mi tamtah in angaichat, amu chang jou lou ahin. Tunia teni hi kipapi um kasa mama jengin, hijeh chun, ikipanau, hi neocha vetsahna dingin kanulam chanpi ho hung uvin tin, kachoi khamkham u, kabol khamkham u chu alhing lou ahin, hijongle, kipah tah a neina sanpeh diu hin tin tunin Kikim sopite ho kahung kalson nau, kaga seidoh hichan chu hihen lang, adeh in Kikim loipa jong hin, kei jeng jong hi ihelou maithei ahin, a Kikim hin ihe jongle. Hiche program ding aume ti hi, athu in kana he uvin, a program hi bulhing tah kana het lou jeh uvin, kahung kalson nau hi abulhing jou poi ti chu mipi ho le alolhing te chunga kahin seidoh hi he o, tun apehna kin hin nei uvinge. Apa neo teni chu, kipah vetsahna in pon khat hin silpeh uving katin, Kikim te nupa chu bel khat hin pe uvinge. Nu Nemngeikim le Lamho thilpha bolna amaho chunga kipa thu isei uvin. Abana ana chalou hitin, KKL Tuibong Block ho phat ana piu hite. Amasa penpen in hitabang phat kipa umtah nikho eimusah, eimansah uva kikhel lou, kikhel ngailou hingjing Pathen thangvahna ina peuve. Chule tuni nikho a sah le langa hung jet le vei a hihen lang, jadeh lam haosa ho, upa ho, chule mipi ho ahiuvin, chule ahi dehset in Pakai a jana chang Pu Minister pa, KKL Tuibong Block minin kaban jeh in salam kahin pe e. Tuni khu, chulai a KKL Tuibong Block tia hung kiseina ahin, President pa aumpon, ama hi tahsa damlou jeh in ahung lha thei pon. Chule Secretary pa jong hi ajao ding dinmun in aumin ahinlah, ama jong achapa damlouna jeh in emergency in doctor lah ana che tan ahile, hijeh chun member khat hina dungjuiya keiin hin chulai phat hi kahin lah ding ahin, kei chu kahile kamin Paoneo kahin, Bijang a kaumin, tule tua hi KKL Tuibong Block a hi member khat kahin. Phat ni amasa lang hon nomtah tah in amang uvin. Nomtah tah a mang ho hin houset ana jaman tapon. Conductor pa in anukhah lang ho hi time hi limit tah a ahin sem kit tan ahile, hijeh chun keiho jong phat hi mang sot nom jongle vang kahin man sot thei talou diu ahi, ti pa chu kiphatlamna thu khat kaga sei hihen lang. Tuni nikho hi chulai a program a phat kahung chan nau hi thil dang jeh ahipon, tule tua hiche lai a program iman lou Pa Paokhosei Kuki kiti, ama achapa Thongjathang hi tule tua hi KKL Tuibong Block a dinga member khat ahi e. Ama jal a hi tuni nikho hiche lai a hi KKL Tuibong Block in jong phat ni kahung man u ahi ti chu tuni nikho a kikhom mipi ho jouse henga hetsahna kaga nei hihen lang. Sei ding tampi aumin, kipana tampi aumin, chule hitobang, asei masa hon asei bang uva chu khatvei thua hitobang pacha, ucha, government service hihen lang, ahilouleh mimal hinkhoa dinga jong hiche tobang hi vang jong vang ahi. Ipui pan soma khat ati ho chu ahin ahi. Kipa umtah mong mong ahin, kum 42 kiti chu kei sanga jong hi kum 2 langa hi upa jo ahi nalai in. Hitobang chan geiya damna ahin pe. Ama seh seh a pe hile pha ding hi nalai. Aji chauva kitup tah a, ahilouleh damkim keiya hinkho aman uva, hitobang kipana aman pau hi Pathen chu aloupi mong mong e ti hi tuni nikho hin KKL Tuibong Block min jong iga phongdoh nom uvin ahi. Keihon jong phat kanei u, chule tuni nikho a hiche lai a pate ni, amani pension kipa lopna hin keihon jong kabol thei sunsun u katiuvin, KKL Tuibong Block min in hin pon khat cheh silpeh ding kanom uvin, hiche chu kaloite ho tuni nikho a hiche lai a, KKL Tuibong Block kabonchauvin kahung kim thei pouve, hijongle ahung sese in chun lai a in hung dingdoh uvin lang, pon silpehna inei jou teng uleh lim khatvei ana kikap khom u tin, hiche chu eiho phat hi ding ahin, chule Thongjathang nang jong nahung dingdoh ngai intin, keiho sesen hiche kahin silpeh uva, hiche kahin silpeh chai uleh lim kahung kikap uva leh, hiche chu KKL Tuibong Block min a kaphat neisun u achaina jong hung hi ding ahi peipei tai. KKL Tuibong Block thilpha bolna chunga kipa thu iphong uvin, aban hin jom dingin Salbung UYB ho phat lo dingin kahin kou pai e. Evangelical Youth Department kahiuvin, keiho hi kahung lonau hi kin neiten department tepna hung neiuvin, hiche chun department in jong hita tepna ho akimu teng le hin, kipana neocha cha kabol jiuvin. Hijeh chun hiche hi kahin bol diu hin tin, Lance Naik, U Pausei hin, Warrant Officer, U Thongneo ahiuvin, kum 42 val jen Pathen in amapui lhona service mei mei jong hilou, regular service, military service, kum iti chan ahin tohdoh lhon hi, Salbung Khanglai in jong nasatah in kakipapi uvin, amani hi kum iti chan lom lom kum 40 le ijou a KKL lamkai pun ahin sei chu, a service toh sung lhon hi kei sanga upa jo ahi tin. Hichan gei service in tong thei hi athuguh hi ivet na hile amani hi, apao lam lhon hi namu lhon lou ding ahin. Khatvei chun houbunga felicitation khat program khat kana nei uvin. Chunia thusei lhon chu keiho kigel dan a chu sepai hi nalai, kum 42 val jen na hin tong lhon ani lhon a thu ahin sei di chu tujan kikhenna diham ti hi kalunggel u ahin. Ahin sei lhon le minute 2 ni ham bou sei lhon in. Hiche jeh a chu thu tam sei lhon lou jeh a hi kum 42 val jen hi sepai na ahin toh jou lhon ahi ti hi mu thei in aumin, Pathen ithangvah uvin, mabana jong, ijouvin ka u Sisin jong sei tan, Pathen lam adeh deh in phat sot tah hi, houkai khomna ho ahilou ahile, houbunga hi chutia hung pot kah nau le chun lunglut tah in kimangcha uvin, hijongle phat tina hi kimangcha lou hiuvin, service mun chom a um ahi jeh u chun Pathen in tua ahinkho atamjo jong hi, houbunga chule, lhagao a dinga nasatah a pan ahin lah theina dingin Salbung Khanglai te in, chate hijongleng phatthei kaboh nau hihen lang. Tuin kaloi ho hung potdoh u hen lang, tunia iloppi teniu, akop akop in hung ding uvin tin, kipa thilpeh neocha hin bol uving kati uve, keiho phat achaina hung hitante. Tuna banin, khosung nute phat akitin, amaho ama le phat lo dingin kahin kou e. Kipa umin, keiho hi khosung nute kahipouvin, insung nute ho joh kahiuvin. Tunia pension teni ho hi ka insung mi ho, insung mi ahi jeh in nute ho kiloikhomna kana neiuvin, kipa ni hen lang, nop ni dan ni hijongle, thilpeh kana bol jiji uva chu tuna chu hiche kin chu kahin man ding ahi e, ken hin mangtang kate. Banin tute phat ana peu te. Pam lheh jengin, tuni nikho, hitabang phat pha, phat hoi, eipeh uva amasapen in Pathen ithangvah uvin. Tuni nikho hi, kei jong hung ding ding jong kahipon. Hiche insunga kona, ka inneipu hi, hiche insunga hung kondoh ahin. Langkhat a sei dinga chu, U Pausei te ho hi, anu, apenna nu hi, keiho dinga kaniu ahi kit in. Ahinla, tunia, tute akiti vang chun, ka inneipu hi, hiche insung mong monga, a upa pen u, U Ngamlet, kei hin abonchang keuvin heu katin, ka inneipu hin hepu ati soh kei in kei hin, kaninu jal a chu heu kana ti le, kati pai jal le hin, apu, amaho dinga hi atupau ahin. Kei dinga hi ka u te, hegang jong hilou. Ka u te in tin kana kou soh kei le tuhin kache pai, pi pai jal in. Tuni nikho hin, U Pausei le U Thongneo ahin, amani hi ahung vailhun hon a jong chu gavailhun thei ahin, hinlah, hahsatna kiti le tuhin Pathen lungset chun, cha numei khat kana neilou jeh, numei kana neilou jeh hin numei khat naote ho jal in kana nei ahile, hoimacha, hoimacha kachedoh thei tapon. Hiche jeh chun availhun, avaikon hon jong, thipchan in in langa khu kakikhum tup chan ahile kana hepha pon. Tuni nikho hi, ken jong koipa ham khat in nasal a kan che kilha nge ti te dan a chu availhun nikho, availhun nikho a gavailhun ding chu tuni amani maicham ni nikho ahi. Ken jong thilpha neokhat kabol nom in, U Thongneo hin, U Pausei hin, hitobanga Pathen in, ji le cha toh pension na thei a, ahilouleh maicham semkhom thei a Pathen in damna apeh hon hi, amani jal jong Pathen kan thangvah in. Thusei thei jong kahipon, tuni nikho hi, tute hina jal a, kipana jal a, pon lhap khat khat cha jongle, hin silpeh nge ti chu, kan gon hin tun, chu kei phat kichaina jong hung hitante. Tute houlimna le thilpha bolna amaho chunga kipa thu iphong uvin, tuna bana Pa Paokhojang Kholmun ama houlimna phat chomcha napeu te. Masan kamudoh thei hi ven, kamounu ni, ahung tai. Ma kamu lou jeh a chu, amasa a thupi kipet masanga chu mi tamtah in ponsil ana bolpeh uva ahitan. Ahijong kei jong chun, thil dang kabol ding ahi chu mi in. Hia chu phat mang kihon le, achaina lang le kati ahin tun. Achaina, kabana hi um talou mai thei ahin. Seithei leng, kanop nop sotpi sei jong leng, koima kanunga hi um talou mai thei ahi. Ahinla tunia, kipana jal a kahung dindoh chu. Kanu jal a hi, insung mi ho hi, aboncha kapute ahin. Ahiuvin, alun in ahin seijin. Amaho hi panga lhah dan a seijin apute ho, apate ho. Ahile gup ahiuvin. Keinu, nu le pa chu, pasal neilou, kingapna neilou ahi hon tah jin. Ta kapute, chule, ahiuva upate ho chunga houlimpen Thangpao a chu kahitan. Hijeh a chu, themkhat, hiche asei, lhinglel khat chu kaga sei ahi. Tuni hin kipa um kasan, Pu Neo teni hi, ahung pen sin sin lhon chun, kei jong kakipah behseh in, nikhat chu cha ani hon in khat, amun ni a chun, khat nin a ka om, khat nin a ka om in, hiti chun kaga om in, kipa thu jong kaga sei jou tan. Ahile tunia hi amanin pension lopna chungchang a hi in min phah kit lhon le kipah tah a kahung kit ahin. Tuni miho jousen sei tauvin kum 42 a pension tin. Ga kisei le keiho khang lai chu kum 15 full pension ahi. Ahi a kipension jou lou ahi. Amani pension hi vetna le keiho khang lai le mi vei thum pension man ding ahi. Hichan gei gei a natohna hung pension lou ni. Kagel le kipapi um kasa mong mong a, thil dang bol thei le kani ahile, pon khat khat beh ga silpi ing kati e ka mongnu toh. Pa Paokhojang houlimna chunga kipa thu isei uvin. Tuhin insung lang hihen lang, angkon lang abol nailou ama le thilpha bolna phat ana hong u hite. Chunglang jong ajin tah jeh in thusei lang vang hi, apoina isei lou uva le thusei lang vang hi. Thu kana ha sei lou ding, kipa jal a thil kahin pe le ti chu kasei nom ahi. Hiche thilpha bolna ahung kichai cheh a le kipa thuseina Pa Ngamlet Chairman, insung mipa ama jong gosam dingin hetsahna kahin bol e. Thilpha bol ho jouse, alen a pat neo chan gei, nangho chunga kipa thu sei jou lou kahin phongin, abanin nacha lou hitin kipa thuseina Pa Ngamlet Chairman ama phat lo dingin kahin kou e. Program achaina chana eipuilut u Pathen thangvahna kahin pen. Ipi hijongle ana ngah lal hih uvin lang, adang hon ahin sei lai u chun abana program uvin kin kahin sei chai chai le hin neh ding um mai tah jeh hin kinem lal lou beh nei ngah uvin ti chu kahin tipna hin tin. Masapen in chulai khomun ana sem a kapute ho ahin, nangho jal a vanga keiho kahung chen uva tuni khoa kapa ahin, chuteng le ka u te nikho pension program nomtah a mipi toh chulai muna kaman thei jal un, nangho jal in Silai khomun in sat pute chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le khosunga VA hin, chuteng le houbung mite ho hin, khanglai te ho jouse, silai muna hung ho jouse, nangho jal in kipa thu kahin sei in ahi. Chutah le, sahlanga pana, Kulgam a pana hung kon U Thongneo anu lam ho ahin, chuteng le Pa Pausei anu lam ho ahin, chule Thangboi apute ho ahin, Jojoi apute ho ahin. Kipah tah a silai program subulhit dinga nahung uva, damsel a kin kichai thei a um jal in ho jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Hiche kin boldohna dinga insung mi pon hin la jouse, chulai khomun a kiloikhomna insung mi pa ho, chuteng le nute ho hin, gollhang nungah chapang ho jouse, nangho jal in kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le en le tui boi, en le tui eibolpeh u tucha ho jouse, nangho jal in kipa thu kahin sei in ahi. Ipi hijongle, kipa thu sei ding hi tamtah kamun. Hiche jouse chu hin sei jou leng phat sot ding ahin, amon amon a kahin lihlhah ahin, nahon asel asel in kilah uvin lang kipa thu kahin seina hichan chun hin chai inge kating, kasei lhinglel, ama le nanghon aseinai akipah nauve insung mite hi tia nin lahpeh diuvin kahin tem uvin, chuteng le itiham khat a tuni program hi alhinglel a um in, tunia nopmo kasahna um in, chuteng le avat jep e ti ama le nangho jouse najao soh kei hijeh in ibon uva mo ikipoh diu ahitai ti chu ajona kahin sei in tin, sei lhinglel, bol lhinglel Pathen minin kingaidam taute, chan chu tante. Tua hi aseina mong mong hitan, hiche taona masangin, tunia moltah le lhasam tah a vai kan hopna sunga, tahsa le lhagao a hing akihi jin, seikhel seival, seilhinglou um le kingaidam u hitin, ibolkhah te ho ama le khonunga thilpha bolna, ichena ivahna a, ahoijo chu ipohdoh diuvin Pathen in ibonchau chunga phatthei boh peh tauhen. Tu taona mang ding, Upa Khaimang, aman ahin man jou phat le, an nehna dinga announcement bol hung ngai ding ahi. In kiginpi uvin lang, keiho hung pang kating taute. Lungset them, ngailutna dim Hepa, kataonau, kathumnau, phatthei neibohpeh uvin, tuni kin le dongte ho, abul a pat in kipah le thanom tah in kasei ding dol, kasah ding dol, chai thei a, achaina chan a jong, nangma umpina kachan jeh uvin kakipah un namin kathangvah in ahi. Tu phat kahin chai tau toh kilhon in, insung miten, ngailut, akoukhom ho toh, nehkhom ding ankong ahin sem ho, ne ding don ding kahiuvin, mihem khut tham ahi jeh in Pakai nangman, na nasatna kachung uva lhung thei jouse neidaldoh peh uva, aneh adon jouse a dinga, damna pha, kingailutna manchah pha neisohpeh diuvin nakoma katao kit un ahi. Kakikhen nung teng u jongle, nai a kon hihen lang gamla a kon hung ho hiu jongle, damsel a kahung kondoh uva, phat ho kaman khom u toh kilhon in, ka in cheh u nalungsetna a eipuilhung uva, kipah tah le damsel a, lamkah tuikah boina umlou hel a, nangman neipuipeh kit dingun, nangma khut a kivopsah nei vangboh nau kipa thu sei pumin, eingailu pen u ka Pakai deitah Jesu Christa minin kathum un ahi. Amen. Taona giltah imanpi nau chunga kipa thu sei pumin, aneh ding dan hi, tongpi nau chun jing lama, kihena in, nehsa chun. Tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi. Ichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, naphatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. nang jal ahi. Lamsuh lamtou anei tuin nei kai jinge. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bina, O ka Pakai, nei puihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana nei puihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. chu.